tamata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Muritika i Wavu, Naivawalu kei ratou na matailala totoka, oya na matasere ni sa na vakaturaga Kadavu, na wawa me o yacova na turaga. Sivi keda na 3 ena 7 na miniti. Ni bula na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula ragone. Vakavinavinakataki tiko ni rawa ni daru mai sota tale ena bula na kena marau ena yakavi ni Siga Lotulevu, na ika25 ni siga ni vula o Maji, ni vosota, vula o Me, yabaki vinaka na noda Turaga, 2023. Sa vovoleka tale ni mai mate vei keda na vula vinaka oqo. Ia, da veikidavaki vakavuvale ni na dua tale na siga ni noda veibulagoci tu ena nodatou vatavata e San Francisco ena yakavi vinaka nikua. Vakabula vei kemuni na noda, o ni duavata tiko mai na noda vanua lomani o Viti. Au kila ni sa vakacavari vakavinaka na nodra bose ka tiko ira na noda turaga bale, marama bale na noda vanua lomani o Viti. Mai cava tiko ena siga nanoa. Da vakavinavinaka ena vuku ni veibulagoci tale ga vakayacori toka mai ena loma ni koro vakaturaga. Rawa ni vakaletu mai vei keda na veiwekani ena Radio Bula Duavata. Kevaka o ni via sarava ni qai lesu tu ga ena nodatou drau ni veva vakarautaki qo, o ni sarava lesu kina na veika e vakayacori tu mai na loma ni yanuyanu vakaturaga mai Bau ena siga vinaka nanoa. Kidavaki kemuni tale tiko ga mai na veivuvale vakaturaga, vakayacori tiko beka na ikatalau ena gauna oqo. So sa qai yadra tiko beka na moce, so sa qai vodo tiko beka na nodratou lili vakaitaukei, gole tiko i cakacaka, na loma ni taxi, loma ni minibus, loma ni basi. Ni sa bula, ni mata vinaka saka mai ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki keda tale ga na lewe ni matavuvale rabailevu eda vakaitikotiko qo e Mereke, e California. Dou bula vinaka mai na koro turaga mai Sacramento, vakatalega kina na city levu mai Los Angeles kei na vei county voleka e kea. Dou bula vinaka tale ga na toka voli oqo e Santa Rosa mai ena Sonoma County, e gole sobu mai Novato, vakatalega kina na Marin County, San Francisco County, San Mateo County, Santa Clara, kei na Bay Area taucoko sara qo. Dou bula mai na East Bay, mai Hayward, mai Antioch, kei na veivanua volekata. Vakatalega kina vei kemuni na veiwekani o ni duavata tale tu ga mai ena loma ni city levu ko San Francisco, sa vakaraitaka tiko ga na San Francisco County. Dou bula vinaka, nuitaki ni totoka tiko na viliniu ena siga vinaka nikua. Katakata vinaka tu na siga, ia, vakilai tale toka ga na batabata ni draki, vakabibi vei keitou ena Bay Area qo. Kila mai Sacramento, katakata sara tu ga na draki, tunumaka vinaka tu vaka tu na draki mai na noda vanua lomani o Viti. Na vei state tale eso, dou bula vinaka mai na Washington State, dou bula vinaka tale ga mai na East Coast, mai New York. Au kila ni lelevu sara sa veitalanoataka tiko na dua na milioni. Oya na icocovi levu na vakarautaki tu vua na kalavo ni rakavi lewe ya vitu ya, record noda vuravura oya, ka 15 ni siga ni vula o Julai. Sota kece New York. Ia, dou bula vinaka na noda o ni duavata tiko mai, veiqaravi tiko na United Nation ena gauna oqo. Vakabula tiko mada ga vei Agnes Ali kei kemudou taucoko sara na gangs mai United Nation, vakatalega kina na valenivolavola na noda mata mai Washington DC. Vakatalega kina na vakabula tale tiko ga yani vei Honourable Tara Kinikini kei Mrs Tara Kinikini. Nuitaki ni totoka tiko na veiqaravi ena valenivolavola ni noda mata ena United Nation ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataki tale tiko ga na nomuni sema tiko mai, vei kemuni na tudei mani vusi tiko na kena yaca e dau cointaki tu kina, vakabibi tiko vei turaga naitago kei na talatala. Au raici ira tiko mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau, se bera tale beka ni lesu mai, ra gade vinaka sara tu ga mai na noda vanua. Vei kemuni na cakacaka tiko na veitubu ni waiwai eso mai Pennsylvania, na noda taucoko sara ni sema tiko mai kina, vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sema ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina mai North and South Dakota, mai Texas, ena veivanua tale eso e qivu tu kina na waiwai. Eda sa veivakabulataki tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei kemuni na noda o ni veiqaravi tu na Armed Forces, ni o cavuta ya na wili tiko kina na mataivalu e wai ni noda vanua, na Air Force. Vakatalega kina vei kemuni na noda o ni tu na mataivalu levu ni Mereke ena kena vei base taucoko sara e mainland, vakatalega kina mai Hawaii. Ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai Saipan, mai Guam, mai na Philippines, mai na veivanua eso era o ni base wavoki tu kina na vuravura levu oqo. Eda sa veikidavaki tiko ena Radio Bula Duavata ena bula vinaka kei na marau, ena yakavi vinaka ni Lotulevu edaidai. Vakabula tale ga vei kemuni o ni duavata tu mai Europe, kemuni na cauravou, na goneyalewa ni lewena tu na mataivalu rogo nei Bolatagane. Cavuta au raica dua na wekaqu, Sikeli Serucebe, bula vinaka mai Bolatagane qo. Nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei kemuni taucoko sara na luvei Viti o ni veiqaravi tu ena war-torn countries, noda vanua, noda sotia mai Lepanoni, mai Sinai, mai na Golan Heights, kemuni na UN personnel tale ga ni veiqaravi tu na veiyasai vuravura. Ni bula vinaka, vakabula tiko na matavuvale Tiko Saya. Era dau sema tu ga mai na veiyakavi taucoko sara, mai Taya, mai Lepanoni, drau sa bula vinaka. Nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabula mada ga vei so na wekada qo, bula vinaka Viliame Bale i Suva, ni bula. Vakatalega kina vei Mareca Lalagavesi, bula vinaka mai Liverpool, mai Australia. Josephine Cava, bula vinaka. Rosie Posi, marama tau. Kua ni leqa, dua na sere qo sa na qai votai tiko ni vakabibi vei kemuni. Pisco Vuadreu, kai noqu, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena Queen Elizabeth Drive e Nasese. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Kelera yani Navatu, bula vinaka, mo bula, mo bula kemuni. TMF Sandhurst, ni kalougata saka tiko, vinaka na sema tiko mai. Vakatalega kina vei Snake, Simeoni Finau, era na yadra kemuni, vinaka saka vakalevu na veitokani bro. Vakatalega kina vei Nau Bulovuta, Tabualevu, bula vinaka, bula vinaka Nau, vinaka na sema tiko mai. Mataqali Torobose. Ni bula vinaka marama naita. Nuitaki ni toka tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Litiana Buadromo, vakatalega kina vei kemuni taucoko sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. A dau tu ga na kerekere na Radio Bula Duavata, yalo vinaka. Dua ga na like qai wasea tu yani na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua na porokaramu eda na sema kina vata kei noda qasenivuli, eda na sereka tiko kina oya na veika me baleta kena tekivutaki mai na Bose Levu Vakaturaga kei na noda vosa vakaviti, noda itovo vakaviti. Ena qai sereka tiko vei keda oya noda qasenivuli eda dau vakarorogo tu vei ira ena veiyakavi ni Lotulevu taucoko sara. Qasenivuli Paul Qereti ena sema tiko mai na noda vanua lomani o Viti, eda na mai veitalanoa tiko oya ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Other than that, keda na vakarorogo sere tu ga yani, rogoca tu na itukutuku ena noda vanua, ena veiyasai vuravura, da na qai rogo sere tu, qai vola tu ga mai na nomuni veinanumi ena nodatou live ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka, Unsi Koli, vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sota ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Me vaka ni lutu tu na yakavi, sureti iratou mada na matailawalawa mai Vanua Levu qo, mai Cakaudrove, na Caunimana e Ului na Viriviri. Me ratou talanoataka mada vei keda ni sa lutu tiko na yakavi vei keda ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Ni sa bula ni mata vinaka saka mai. Qo na Radio Bula Duavata, Peceli Nanovo nomuni dauniveiqaravi. Ei, Bula Gang. Bula vinaka kai noqu. Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domodratou na matailalao na Drekena Serenade, se veiliutaki maqosa nei Waisa Vatuloka ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Talanoataki tiko kina na taoni ni tolu na yasana o Nausori, ni sa bula vinaka saka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Matai mada ga, da vakabula mada na itikotiko vakaturaga vua na gone turaga na Roko Tui Nausori, na nodra itikotiko na taukei Vunivivi. Ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei kemuni na lewe ni koro vakaturaga, vakatalega kina vei kemuni na dau veiqaravi ena veitabana ni matanitu e Nausori, na veikabani, kemuni na dau basa ena kena makete, ni cavu saka tu mai na loma ni yasana vakaturaga e tolu, dau totoka na gade e Nausori, dua toka na kena ikelekele ni basi vou, vakatalega kina na kena makete, Au qai, na yabaki sa oti au gade vakalekaleka na noda vanua, au cawiri sara i Nausori. Au qai kidacala na, koya na vanua dau kele kina na basi, na qai lako ga yani na kelekele ni basi makawa, sa dua na tamani veivakatorocaketaki levu sa vakayacori tiko kina. Au a rogoca tiko ni ratou a sa vakaraitaka tiko na ratou na itaukei sara ga ni vanua ya. Na gone turaga Roko Tui Nausori, vakatalega kina vei ira na lewena ni ratou sa sasagataka tiko me ratou sa na rawa ni vakailavo mai na nodratou qele ena tauni levu e Nausori. Vakabauta ni sa koya beka ya, dua na tamani vale levu. Kila sa na vakaoti vinaka sara tu beka na gauna qo, se sa rairai sa tawani sara tu beka ga ena veibisinisi. Sega ni macala na dau, vaka me dau misitaka tale tu na bean cart, e. Ratou cawiri toka ya. Da dau gole yani so na gauna i Nausori. Da rawa ni brace sara tu ga kina. Gauna ni biliati, e, dau dua na ka na gauna mada ga dau vakasamataka se vuli tu ya. Dau toka na Mad Max mai Nausori, na vei mai Bakava. Sega ni caka rawa, e. Na vale ni biliati mai Nausori. Sega ni macala era se tu beka ga kina na gauna qo, dau ya 20 na sede. De rairai se on tu ga kina na gauna qo. Nausori sa Nausori ga. Qai tu eratou na kena vanua ni veivakamarautaki, na Tui, na Ambassador, na Whistling Duck, se na ga, se na kalu na ga, se na cava tale. Na oti e vica ni tukutuku ni veivoli qo, eda na qai rogoca mada e dua na sere me baleta na watering hole ya. Oya na Whistling Duck mai Nausori, se na kalukalu ira ga. Da na qai rogoca, ratou na lagata vei keda na matailalai ni Atama Tusoqo ka da veinanumi yani kina. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli qo. Sivi na 3 ena 28 na miniti ena Radio Bula Duavata. Me kauti keda vata tiko mai San Francisco ena yakavi vinaka edaidai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereki. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti ni kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina Jason e gunu yaqona, na twisties, na bogo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. A vo vei keda e 29 na miniti me 4 saka tale ga na kaloko. Okay, da veinanumi mada na sere. Bula vinaka vei iratou na gangs mai na Zion Shopping Center. Oi, dou bula mai Tavua, na Gold Town mai Tavua. Au kila ni tauni ga vaqo, e sa na nodra itikotiko na itikotiko vakaturaga mai Bila, na koro Tavua Levu. Qo tale ga na tauni tale ga au vakabauta ko e dau kacivaki tiko kina ko na roti kana vinaka kei na kumquat juice, e? Na vakalailaitaka na noda cholesterol. Dua na turaga tau dau kilai levu sara tiko na nodra dau volitaki roti tiko, kei na wainimoli kamikamica mai Tavua, Sotavi Na, Sotavi Na, Sotavi Ta, kauta laivi na bula wiwi. Kei na cava tale, au kila ni kemuni kila vinaka tiko qori, au sa vakabula tu mada ga yani vei turaga tau. Bula vinaka vei Bula Wateca, mo bula, mo bula kemu, vakanuinui vinaka tiko ena nomuru sema tiko mai ena matayavi ni Davu. Vini macala kei ratou na vo ni nomuru crew, e. Ratou se dadavo tu beka na vuku ni dadaqa ni qaravi tavi tiko beka mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Sa vakanuinui vinaka tiko yatu. Vaka tale ga kina vei Solo, turaga mai muri mai Tavua, vakaraitaka tiko mai ya, Whistling Duck, na kena ibalebale, duck rawa se bera ni vuka mai. Sa dina, sa dina, sa dina. Ia. Sa va ga ya, e. Ia, na vakavinavinakataki tale ga na veitokani mai Peter Francis. Ra vakaraitaka tiko mai dua na mataka vinaka vei keitou ena border town e Korowa. Sa mai minus 4 degrees. O, sa driwadriwa sara ga mai cake qori. Qai vata na cila ni matanisiga. Vaka sara, vaka me dau vakatikatika tale tu na mataqali ni draki vaya, e. Cila ko tu, katakata tu na siga, io e batabata tu na draki, minus 4 qo mai Korowa. Sa loloma bibi tu yani vei kemudou taucoko sara na matailawalawa nei Peter Francis ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Patrick Matai, mai Makoi, ni sa bula vinaka na sema tiko mai. Kaylin Gukibau, Seki Korolevu Rokobera. Kaylin Rokobera, ni sa bula vinaka. Vinaka na veitokani, Aliti Tuidraki. Vinaka na baci dua vata tiko mai na yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei Josivini Cava. Kingsland, ni bula vinaka sir. Vinaka na baci sema tiko mai na bogi vinaka nikua, kila ni baci veiqaravi tiko ena nomuni vanua ni veiqaravi mai na Midlands, mai UK. Vakanuinui vinaka tale ga vei Bals Rosei, marama kai. Vinaka na sema tiko mai na koro turaga, Rosie Posey, e marama tau, vinaka na dua na sere me nanumi tale ga kina o Lucia Finau, o Lela kei Sam. Dou sa bula vinaka, nuitaki ni set tiko na veitokani vei kemudou na Bulou ena yakavi vinaka nikua. Tix Toroca, duatani ga kemudou mai yanuyanu. Dou bula, dou bula mai yanuyanu. Oi, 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 maroroi keda. Vakatalega kina vei kai o Skeli, vakavinavinakataki tale tiko ga na nodra sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, Unsi Koli, kei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni dua vata tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au a talanoataki Nausori tiko vata kei ira na kena vei sport taucoko sara, e. Dua na monitauni dabe tu kina na nodra vale na tui. Qai dau tu na ambassador, cava tale. Vata kei koya ga ko kilai levu toka ya na Whistling Duck, e? Dua na eli ya e daku ni, cava beka na store au sa dau vakasamataka. Ia na Courts, na toka na Main Street ya, e dakuna vakalailai muri, na eli e semata mai me gole vaqo ki na makete makawa i Nausori. Dua na vanua i loma e toka kina, e. Dou bula vinaka na matailawalawa qo, Vua ni Roro Mate, mai Matai na Bou na Kelo, mai Tailevu, ni bula vinaka sa. Vata la kina vei kemu, Mosese Ravutu, mo bula vinaka, Vini Valamalua, loloma raraba tu yani, dua na sere me nanumi kina o ira na gangs mai Vatutu, mai Nadi, vata kei noqu daulomani Turani Vakacegu, vinaka Vini, na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. De sa rairai so tale beka na vanua ni gagade, vanua ni brace, vanua ni va relax, e. Tiko na italanoa ni Whistling Duck mai Nausori. Savu Rogoyawa kei Uluci Keva. Kalukalu i Raga. Aya o Nausori, man. Vaka na domo ni vakatagi, nodaru dau gadi taudua. Nomu gole yani dia, au rui rarawataka dina. Na veivosa ko a tukuna, au a bole mate kina. Ke sa sobo noqu lewa, nomu dro yani. Mai tagi na yaloqu, e vukuqu lei yani. Ia sa noqu dau domoni, au rogoca na domomuni. E vaka na domo ni vakatagi, nodaru dau gadi taurua. Nomu gole yani dia, Au rui rarawataka dina. Na veivosa ko a tukuna, au a bole mate kina. Ia sa sobo noqu lewa. Nomu dro yani mai tagi na yalomu. E vukumu li yani. Ia sa noqu dau domoni, au rogoca na domomuni. E vaka na domoni vakatagi, nodaru dau gadi tautua. Ia sa sobo noqu lewa, au rogoca na domoni. Na veivosa ko a tukuna, au a bole mate kina. Ia sa sobo noqu lewa. Nomu dro yani mai tagi na yaloqu. E vukumu li yani. Yeah, honey, I miss you when I'm feeling blue. I long to be with you. Yeah, if only I could. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Taniela Maviki, iratou na Drodrolagi kei Nauta Solo. Veilecayaki voli ga na yaloqu daulomani, au vakasama cake, vakasama sobu, vakasama vababa. Ia sa masuta tu ga me na donu mai keda o iratou na cagi ni yabaki. Oilei, oilei, me lai set kece tu na nodaru veitalanoa ena veiyakavi. Meu dredrevaka tiko qo na nona vola toka mai qo na dua na marama ga ni qo, eratou a marau tiko ena vuku ni solevu mai Bau kei na taralala, na saumi yaqona, lai mataka vata tu, e. Ratou biubiu vinaka mai Bau, ratou vodo sara na ratou motoka, me ratou sa gole mai vaka ki Suva. Qai panica na taya. Vakasamataka mada ya, e. Me sa yaco sara tu ga i ke na yaqona kei na veika taucoko sara. Sa tekivu me lutu tale tu ga na sasau ni mataka lailai, me qai panica na taya, e. Mo dou sa qai veibilibili, e. Ia sobu i tuba lai jack-taka cake. Ia na gauna ya, so vei keda sa na rawa ni moce tu, e. Moce lawaki, lai kedru sara. Wai, wai, wai. Sobu, sobu, panica na taya. Vaka ga o raica tu so na mataqali scenario vaya ni dau yaco, e. Dau ova sara tu ga na yaqona, dau kila sa via vinakata ga mo dau vakatotolo i vale. Me dau biubiu mai Suva, yaco beka mai na ikatolu ya se dua na, me vakauasivi tiko me dua na vanua me lala sara tu ga, vanua talabusa tu, e. Sega tale tu dua na vale, oti sa, me dau sa panica na taya. Qai sega tale tu na kena gacagaca mo dau repair-taka kina. Sega na jack, na ka taucoko vaya, e. Cava beka dou sa na cakava, kila dou sa na moce tu beka ga, me yacova beka na mataka lailai, se dou sa na tauqa beka, e. Sa koya ga au me qai donumaka tiko na batabata ni draki ko vaka ratou tukuna tiko me korou aya, e. Me minus 4 tiko, e. Oti ya me qai panica vakasauri na taya. Au sa vinaka cake ga vei au meu baci ni qele vakasauri, meu yali yani vakasauri i loma ni qele. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Now, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina na neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Io. Na gauna vinaka sara ga, sega tale ni dua na ka e vakatara tu na kena, caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda tu me na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu ya. Me da samu kina na kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4088413385 ena kena itukutuku matailalai. Vinaka sara vakalevu na veiwekani lomani, au kila ni dua na testimonial vinaka vakaraitaka tiko na marama oya ena vuku ni Lincoln Heritage Life Insurance. Keirau dau vakaraitaka vakavoki, na mate eda sega ni kila tu, levu vei keda e Amerika da qai kidacala ga, ei, sa vakacegu o koya na turaga ya, koya na marama ya. Koya e leqa ga vakasauri, e veivakatuvaya. So na gauna da qai dau veireki vaqo, vinaka cake mo rawa ni mo musuka tu e 50 na dola se 100 na dola mai na kemu isau lelevu da tara tu na noda veileniu tu qo e Amerika, me roll tu, e. Koya vakaraitaki tiko ya. Ni ke qai dua ga e vakacegui ki Amerika, ka taucoko ya, ko vakaraitaka na marama ya, sa set tu. Vakasamataka mada ga, so na ibulubulu ena gauna qo, au a veitalanoa tiko kei dua na wekada mai, au vakabauta mai Sacramento beka. Vakaraitaka tiko ni dua na bulubulu ni Rusia, sa lelevu sara na noda sa ra dau lai bulu tiko kina. E viavia sau vinaka, viavia rauta toka na 5000. Ia sa udolu tiko, e. Qai vakasamataka o ira na veimataqali bulubulu ra toka qo e call mai na city qo, e. Ia sa kaciva tu ga na 15,000, 12,000, na ibulubulu mada ga vakataki koya, sega ni wili kina na kisi, na kena lai biu tu i valiwawa, kei na veika taucoko sara vaya, ia ke save the hassle, e. Ni da cakacaka tiko ga qo ni sa bulubulu vinaka tiko, na vinaka cake me da link tu ena Lincoln Heritage Life Insurance. Na ka e plus tale kina o koya, ni kevaka o vapepa se sega, sega ni vapepa tiko e Amerika, e donu, e rawarawa sara, e rawa ni o na curu kina, e levu na veimataqali insure tale qo, ra vakataroga tale yani vei iko nomu sasa, na cava soti, me rawa ni o na qai curu kina. Dua tale na plus qo ni life insurance qo, kaya mada, e lako mo nana mai Viti se o tata, kauti ira mada mai, ira mai, me ra mai gade tolu na vula se ono na vula se vica ga na macawa. E Merika, au kaya na vakasama qo ni o dau tiko voli e Merika, o cakacaka voli o sa vakasama tiko isa. Noqu na sa viavia yabaki 80 qo, 90, kevaka o sa save up tu e sega ni dua na ka. E dua tale na ka rawa ni o vakayacora, kaya mada, lako mo nana qo se bulubulu vinaka sara tu ga, 60, se yabaki 70, se 65 gade mai. Ena gole mada mai Merika mai gade. Na gauna ga e gole mai kina, kila na cava? E rawa ni o link-taki koya sara ga na vuku ni vakasama qo. Ena Lincoln Heritage, raica ga na policy, e vica o vinakata me na musu tiko na veivula. Rogoca qo, ni na lesu tale o na i Viti, se o Ratu, se o Nau, me lesu tale i Viti. O koya na lai wele tu ga, e sega ni kila tiko o koya ni o sa na musuka tiko i ke na nona ka ni life insurance vei Lincoln Heritage. Na gauna era qai vakacegu mai kina mai Viti, o sa na ciqoma mai ke na ilavo, ka rawa ni ratou vakauta sara ga yani Viti vei ratou na qele ganemu se ratou na tuakamu, ratou nomu matavuvale me ratou na lai cicivaka kina na nona sogo. Kena ibalebale, sa na rawa ni o na tukuna ga yani vei ratou na tiko mai Viti. Dou kua tale ni qai vakasama vakabalavu, a cava soti qo sa saumi taucoko yani qo ena Lincoln Heritage, oya na nodra lai qaravi yani o Nau se o Ratu e Viti. Via vakasama vinaka toka vei keda da veileniu tiko na gauna qo, levu na ka da veinanuyaka, da lai soqo i ke, soqo i ke, soqo i ke. Via vinaka cake me da ravi tu ena so na mataqali vakasama vaqo. Baleta so era, so me kakua ni da qai mai kila, so tale era qai mai leqataki keda ena vuku ni vakasama ni da sa vakacegu tu vaqo. Daru kaya, kama qori sa bau dua tu na insure. Levu na taro sara ga dau tarogi tu ke Amerika. Ni dua ga e vakacegu vaqo sa lako sara ga na veitalanoa. Okay, tou viviri mada. Tou ia 500 mai. O sa na taroga, o koya bau insure tu? E, ke io, o, sa vinaka. Raica na settle taka taucoko sara ga na veitalanoa. Ni tukuni ni sega. So e vakasama cake, vakasama sobu, e. Au vakabauta ni na vakavure vakasama tiko na nodra vosa tiko na marama oya. Ena yakavi vinaka nikua ya, vakacegu na nodra turaga, Ili Measi. Gone turaga tale ga mai vei keitou. Ko vakaraitaka tiko, within 24 hours ga sa saumi kece yani na vakasama ni nodra lai qaravi na turaga na watidra. Sa vo toka vei keda e 3 na miniti me 4 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Peci Lanovo nomuni dau ni veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni bula vinaka saka Sir Simon, Beach Swimmer, mai Igiladi, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakatalega kina vei Inoki Qarau mai Malevani mai Australia, na gone turaga na gone Saumu, bula vinaka. Ia na Pancha na bogi, noqu sista qo sa mani vodo na ambulance. Ia sa na lai tini ga na vosavosa baci na ilakolako va ni cei, e. Welei, welei, Marisela Dauloloma, bula vinaka. Mai Naodamu mai Labasa. Dou bula vinaka mai Naodamu Housing mai Labasa, vakabula saka tiko yani vei kemuni tale ga. Ena yakavi vinaka nikua Marisela Dauloloma. Vakanuinui vinaka vei kemuni ma Tui Vanua Yalewa, sega ni guilecavi tale ga kina vei Nau Pasipa Nene Levu, dou bula vinaka. Mai na koro vakaturaga mai Nabitu, Tokatoka mai Tailevu, na turaga marama naita. Ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Maraia Vika mai Waibau mai Naitasiri. Bula vinaka tavale Jim Suiqa. Talatala, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu ya tavale. Ena nomuni sema tiko mai Sydney mai Australia. Ana Damni, bula vinaka. Sega ni guilecavi tale ga kina vei D Lady D. Ni bula vinaka saka na bula levu mai Moraga. Maraia Vika mai Waibau mai Naitasiri. Kei kemuni taucoko sara na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. O ni sema saka tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tou sa na sureti iratou mada na matailawalawa nei Tai Mareyau me ratou laga mada vei keda e dua na sere. Ni da tiko ga i ra, e. Ke so e tu cake tu, vinaka tale ga, rawa ni o tu cake tu. O ratou dau tukuna mai Vanua Levu. Amusa. Amusa cava? Amusa. Amusa, amusa. Amusa dege. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curu miau. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amusa dege. Au sa moce ga eke. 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 Tu cake mada mai tu isi. Lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kau ai nomu siga ni sucu edai, edai toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amusa dege daru mai meke au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amusa dege. Au sa moce ga eke. Amusa dege. Au sa moce ga eke. Amusa dege. Au sa Na miniti, Radio Bula Duavata, na yakavi ni veiqaravi eda raica tiko ni au vakaraitaka tiko, eda sa kila taucoko tiko ni sa cava na Bose Levu Vakaturaga, oti 16 na yabaki ra qai lai dabe vata tale o ira na noda turaga bale, noda vanua lomani o Viti, na noqu lai tini ena Solevu, e qai lai vakacavari kina oya na nodra gole yani na era veituraga bale na noda vanua lomani Viti, sa ra qai lai vakaraitaka tiko na nodra vakavinavinaka vua na gone turaga na Vunivalu ena vuku ni nodra vakaio me tekivutaki tale e Bau oya na dabe ni Bose Levu Vakaturaga. E otioti ni gauna, kevaka e donu, 1982. 1982, ena iotioti ni gauna se vakayacori kina mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau na soqo levu qo, se na nodra sota o ira na turaga. Na gauna dolavi kina ratou vica na matameke lelevu, ratou gole mai na, o ira na wekada na Idia, na Qirimiti, ra dua toka na nodra meke, vakavinavinakataki ni rawa ni da lai veicurumaki tu era na veimatatamata ena imatai ni siga ni kena dolavi na, mai vua na gone turaga na peresitedi, na turaga na Tui Macuata, na Taukei Bolatagane, na nodra itikotiko vakaturaga mai Caumatalevu, ra peresitedi ni noda vanua, ra dolava vei keda na Bose Levu Vakaturaga oya. Ka qai na ratou meke tale ga ra na wekada mai na Banaban, ka vakatale ga kina dua na matameke bula tale ga mai Dogoru, Dogoru, e. Sa totoka na meke wesi oya da raica, da sarava ena mona livaliva, vakatale ga kina television, e. So era sarava tu ga ena nodra talevoni. Mai Dogoru, mai Macuata tale ga. Era mai vakaraitaka kina na nodra meke. E levu era vakaraitaka tiko, isa, a dede au qai raica na meke qo, kila se meketi sara beka ena dua beka na soqo levu a vakayacori beka ga mai Vanua Levu, se au a sega ni taura rawa na iotioti ni gauna e vakayacori kina. Ia ni se bera ni vakayacori na solevu nanoa, ratou na vanua au vasu kina mai na itikotiko vakaturaga mai Naduruvesi, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Ono. E viavia voleka ni 300 na lewe ni matameke qo na lakalaka, da kila ga ni cavuti na yatu Lau, vakabibi tiko mai Ono-i-Lau, oya sa veitalanoa na lakalaka ya. Dau wase ga o ira na turaga dua na yasana, qai o ira na marama, qai dua e liutaki ira tu. Teuteu, taha, kila na veimataqali, da sarava kece tu na noa, dau vakamatalau na saravi ira tu. Dua gona sa oti tale ga e dua na gauna dei, au kila ira na youth beka ga ni Ono, na vica na yabaki sa oti era lai meke tale ga ena yanuyanu vakaturaga, ia, na Bose Levu Vakaturaga, vakabauta sa dua na gauna balavu tale ga, qai sureti tale mai ena matalakalaka mai Ono-i-Lau. E levu era na vakataroga tiko, na cava sara mada na yanuyanu qo e tukuni sa ciqomi tale kina na Radio Toga. Voleka sara toka i Toga, wasei rau ga na cakau mai Manava, Manava Reef, e. E dua na veiwekani ya o Bau vata kei Ono-i-Lau. Au na talanoataka mada vei kemuni kevaka o ni sega ni kila, levu era vakataroga tiko na cava sara mada ratou lako tu mai kina, ni levu na veimatameke tale ga ratou qo i Viti Levu, ratou sara, ratou tu sara tu mai vakayawa, ratou qai lai sureti mai vua na gone turaga na Vunivalu me ratou mai meke ena kena sogoti na bose mai Bau. Na kena italanoa e vaqo. Na yabaki 1700, 1700, dua na gauna i loma ya, era Tui Nayau tiko kina e dua na turaga o Niumataiwalu. E tukuni vaqo o Niumataiwalu, turaga rairai totoka, musu donu, sa vagaya. Na kena e tukuni ni a qai gade i Bau na gone turaga Tui Nayau oqo o Niumataiwalu. Nona gole yani i Bau, era Vunivalu tiko na gauna ya o Ratu Nailatikau. Na nodra marama, marama totoka tale ga na nodra marama. Sa qai lai domona na turaga na Tui Nayau oqo o Niumataiwalu. Mani curuma na dua, me vaka ga na kena ivakarau, e dua na katakata levu e cudru na turaga oqo na Vunivalu. O koya sa qai tube kamunaga. Sa qai vinaka, tube kamunaga sara, sa vinakata sara o koya me dua me na vakaio mada, me ra sa laki vakamatei na turaga Tui Nayau o Niumataiwalu ena vuku ni veika era vakayacora mai Bau. Era sa qai veipaisitaka tu. Sega vakadua ni dua e vakaiotaka na kerekere e gole yani mai Bau. Lako, lako, lako sara tu ga. Dua na koro mai Ono-i-Lau, Matokana. E dua tale ga na qaqa tu mai kea. Kena ibalebale, ena nomu vakaturaga mai Ono, kena icavuti o Naduruvesi. Sa cavuti ga na vesi, ia sa kaukauwa vinaka sara ga. E tukuni o Saunikalou na qaqa mai Matokana. Kena veipasitaki tiko mai ya, sega ni dua e vaqo, okay, mai. Au sa na qai vaqara na turaga qori. Vaqo keitou mai Ono i Lau, Saunikalou. Sa donu. A ciqoma o koya na kamunaga, na kena italanoa ga ya. A qai mani rau lai veivala vata kei na ivalu na gauna ya, lai valuta kina na turaga qo, a mani qaqa kina o Saunikalou. Ia, a qai mani sega ni vakayacora e dua na ka dau tukuni na vakavinavinaka. A ratou a qai sega ni lai vakayacora beka o ratou na wekaqu mai Bau. Ka ya sara ga na veiwekani ko e tu i loma ya. Oya na nona o Ono i Lau, sa vakabibi tiko na Saunikalou, nona lai vakaiotaka me lai ravuta na turaga ka laki domona na watidra na Vunivalu. Kila sa levu sa takila tu na italanoa ya. Ke bale lai yanuyanu lailai ya, e lai valu sa dua ya na kena qaqa o Saunikalou. Koya na veiwekani ya, ni dau lako o Ono i Bau, me baleta ni o Bau a sega ni a cakava dua na kena vakavinavinaka se na, ena gauna oya. Koya ka na raica tiko ni ra dau lako toka yani era na turaga ni Ono kei na marama vaka ya, era dau vaka, era sa kila ga na nodra laini tu ena yanuyanu ya. E veiwekani makawa sara, sega ni kena ka vou. Ia vei kemuni na veiwekani, kevaka o na vakataroga tiko, cava sara mada lewe kina Ono i Lau? Ia sara ga na veiwekani ya se tekivu sara mai na 1700s. E vakatataro tiko mai na gone turaga na Vunivalu, e dua beka rawa ni lai bolea na turaga ya ko mai vakavuna tu qo na veika sa mai yaco tu. Vakaio, Saunikalou, oya mai Matokana, mai Ono i Lau. Koya ko na veiwekani ya ko lai vakayacori yani kina lakalaka ya ena yakavi vinaka e nanoa mai na yanuyanu vakaturaga o Bau. Vakabauta sa na veisauma tale ga eso na vakatataro, kevaka eso e lomatarotaro tiko ya na veiwekani ya. Sega ni qai buli wale qo, veiwekani makawa sara mai na dua na gauna balavu sara, e. Sivi na 4 ena 13 na miniti, sa malo bula. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. mai sere mai Vakawale Tabua kei ratou na Seniua ni Ucui na Qarawai. Sau mada ga na manuwa dua na qaqana e muria. Sa va tale kina vaqo, ko dou vakaraitaka vakawasoma tiko. Au sa vuta tale ni veilaki Lau. E cava? O ratou ga ratou sa vuta takini au. Ni bula, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakabibi tiko vei kemuni mai na Tuicake, na noda vanua, na kena veikoro taucoko sara. Malo vakalevu vakadrakai, malo a sema koto mai ena yakavi vinaka nikua. Sivi na 4 ni 28 na miniti, gauna vinaka meda rogoca mada yani kina na veitukutuku eso ni vakauta saka tiko mai, me mai rogovaki mada yani ena irogo mai valenisoqo ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. Na imatai ni tukutuku vei keda, oya na Fijian Health Ministry Fair. Qo na vakayacori tiko ga vei kedatou e Petaluma ga qo. Kevaka o ni galala, yalo vinaka sara ni qai gole tu yani kina vakalevulevu sara. Qo na noda soqo na iTaukei, da na lai laurai kina se vakaevei sara tu mada na ituvaki ni yagoda, noda bula. Rawa ni o gole yani, lai raici iratou, ratou na tu e kea. O ira na hearing aid specialist. Tu sara tu ga na nodra vanua ni veiqaravi, vakatalega kina na kena lai testaki na noda dra. Sa tubu tiko se normal tiko se e cava tale na nomuni dra. Na mate ni suka tale ga, na kena screening lai vakayacori tiko kina, vakatalega kina hepatitis B, na cancer, ratou na tiko talega kina na tabana ni life insurance, me ratou na bulagoci keda tiko ena siga oya, ka vakatalega kina na gauna sa da na vakacegu kina na noda retirement planning. Dua tale ga na tabana ratou na tiko tale ga ena siga oya, ena vuku ni Fijian Health Ministry Fair. Mai laurai vei ira na vakalesilesi oqo. Au a sa vakaraitaka tiko ni oya, e. Kevaka o vakila ni via, sa sega ni rorogo vinaka tiko na daligamuni, yalo vinaka, ratou tu i kea ratou na kena dau ni hearing aid. Vakatalega kina na tubu ni dra, la mate ni suka, hepatitis B, cancer, raici ratou na vakalesilesi ni life insurance, rawa ni dua na nomuni life insurance, vakatalega kina retirement planning. Kei na vuqa tale, na ka e vinaka kina oqo, e sega sara ni dua na ka o vakalusia kina. Sega ni saumi, o vakaveva, se sega, gole ga yani. Ka ratou na vakaraitaki cakacaka ni liga tale tiko ga, ratou na marama mai Petaluma. Na valenilotu ni Wesele mai Petaluma, ratou cakacaka ni liga, ka ratou tali sara tiko vakalevu na gauna oqo, so e vakalalaca drau, kei na veimataqali cakacaka ni liga eso era dau kilai kina na marama. iTaukei, ena siga oya ratou na vakaraitaki cakacaka ni liga tale ga kina. Ena vakayacori ena ika17 ni vula o June. Siga Vakarauwai, na ika17 ni siga ni vula o June, e 11 ki na 3 na kaloko ena yakavi. Na vakayacori mai na 320 North McDowell Boulevard, Petaluma, California, 94954. O ratou veitokoni, oya na Regional Pacific Islander Task Force, nodatou sa lai kaburaki na Radio Bula Duavata, ka vakatalega kina na Petaluma Methodist Church, United Methodist Church and Family Ministry, kei na Kenani Vou. Da vakavinavinaka vei ira na matasoqosoqo lotu iTaukei e California, ena vuku ni nodra veitokoni tiko vakabibi na Kenani Vou kei iratou mai Petaluma, vakatalega kina Radio Bula Duavata, ka vakatalega kina Pacific Islander Task Force. Vei keda, eda dau, levu na gauna sa da, o, sa sega ni rawa sara na lako i valenibula, se bera, se da bula vinaka tiko, da lai test-taki rawa, se da lai screen-taki rawa, e? Ena Fijian Health Ministry Fair, ka na vakayacori tiko ena siga Vakarauwai, na ika17 ni siga. Na kena ikarua ga oqo noda, na vuli oti, Ratu Sukuna Memorial School, vuli oti, USA, na vakayacori tiko na noda AGM, na siga Vakarauwai sara ga oqo, na veimama ni 10, ena 9 Ross Valley Drive, San Rafael, na valenilotu ni Wesele, na kena hall, e San Rafael, na vakayacori kina na nodatou bose, annual general meeting, oti ya sa da na qai vakasigalevu tiko yani. Qai veitukutukunitaka yani. Ko taucoko vuli mai Ratu Sukuna, yalo vinaka. Curumi tiko qo. Vakayacori sara tu ga qo oya na nodra vakananumi tu na gone turaga na, turaga na iTalai sa bale, Ratu Sir Josefa Vanaliali Sukuna. Na nodra bula, vakabauta ni era tiko volai na gone turaga na peresitedi mai na koronivuli vakarautaki oya na siga e noa, ra lai talanoataka tu kina, lai soqovi, ra lai sota vata kei ira na gonevuli, na qasenivuli, tubutubu, dau ni veisusu. Ena dua tiko ga na vakasama oya nodra nanumi tu na gone turaga na iTalai sa bale, ena vuku ni veika lelevu ra sa vakayacora kei na noda matanitu o Viti me yacova tu mai na siga vinaka nikua. Vo e 28 na miniti, 28 na miniti me 5 na kaloko. Namaka tiko mai ni sivi na 5 ena 10 na miniti, ni rau veitalanoa vata kei koya na noda qasenivuli, qasenivuli Paula Qereti, eda na qai veitalanoa tiko yani oya mai na sivi na 5 ena 10 na miniti ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dau levu vei keda dau veivakatataro tu, sega ni kila beka dua na vosa vakaviti, dua na veiqaravi vakavanua, matalia beka so na ka o ni raica ni vakayacori mai Bau ena siga nanoa, rawa ni o ni qai vola toka mai ena nodatou vatavata vakarautaki oqo, ena live sara ga, ko ena live ni Radio Bula Duavata, qai biuta toka ga mai kina kea na nomuni taro. Au sa na qai noqu itavi meu qai tarogi ira kina ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula vei Naini Koroi Qacia Dau, ni yadra kemuni, vinaka saka vakalevu na sema mai. Vakatale kina vei Savenaca Ledua, bula vinaka. Kalesi Bale, ni sa bula kemuni. Sailasa Vosa Balavu, e, bula vinaka noqu weka, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sureti mada o ratou na matailawalawa na Kaiviti Tribe, da na raica kina e dua na neitou rap artist rogo levu, e. Kaiviti rap artist rogo levu, qaqa ena American Idol, e dua na gone ni Pasifika mai Hawaii of Tongan heritage, I Am Tongi, mai qaqa na American Idol. Ia, qo tale ga upcoming tale tiko ga mo na qai raica e dua e rap tiko e loma ni sere qo ena yakavi vinaka nikua, ena italanoa Vaka na Agilosi. Au vakanuinui vinaka tu yani vei marama na itati na Inada, vakatale kina vei tikina noqu bro, ena yakavi ni veiqaravi edaidai kei kemuni taucoko sara na sema tiko mai Sacramento. Kaiviti Tribe featuring DJ Westside, Vaka na Agilosi. Saitaki brother koya qai on mai loma qo. Next American Idol. Raici koya, raici koya, raici koya. Awa, awa, awa. Awa. Talanoa ni agilosi qo. Raici koya. Saitaka, saitaka. Whoop. Qori. Wananavu, tecina. Biuta na noqu ulumatua, tagane duadua. Nuiyawa ko Vanua Levu, dau nanumi iko na luvequ. Yawa mai ko na Seiani, rogo na nomu yavusa Leiomali. Suva ko ni cakacaka kina. E sa vakoromo vosota sara. Mo vosota kena malagati. Ka sa rauta me na seretaki. Me kila ko Viti rara. Ba na itovo dukaduka ko cakava. Mai vale vei rau na noqu qase, rau marautaka dina sara, nomu curu sara mai loma ni vale, ka mo sa mai vakaraitaka, ko sa vinakati au meu watimu, ka meu sa lavai tinani nomu kawa. Keimami sega sara ni tedra na veivakalialiai ko cakava. Ko mai tatau mo laki vavalagi, mo laki vuli macawa vakina. Na iulubale ko mai tukuna, e sega sara ni kilai na kena dina. Ia e muri sa qai matata mai, ni ko a kisikova nomu vakamau. Tinadratou na luvemu lewe tolu, ko mai cakitaka voli vei au. Tinadratou na luvemu lewe tolu, ko mai cakitaka voli vei au. Se toka mai, vinaka kemu irairai. Iko ula tu na sena, diva meu taukena. Ni cila tu na vula, e tatibi tu na drauna, kena sena e maleka, au diva meu taukena. Talei dina, niu raici kemuni, ko ni boi vinaka, mai seni cevuna. Ni cila tu na vula, e tatibi tu na drauna, kena sena e maleka, au diva meu taukena. Talei dina, niu raici kemuni, ko ni boi vinaka, mai seni cevuna. Ko ni boi vinaka, Sa rauti na noqu mai Avoro. Lutu ni yakavi, toya bedi na mati. Vuna me ririko, de ra qai dotaki iko. Mo kaliraki vei au, ka yali noqu marau. Au vesu ena galili, sele yadi dodomo. Ni dragalia na bula, ko ivakavakacegu. E dreke ni utoqu, sa iko au digia. Da taucoko na bula, ni koravi e yasamu. Se yavutu na galili, ni ubi kaya na domo. Tavali na vuna na noda ukucavutaki iko. Sa me vakavuna noqu nuiqawaqawa ka ririko. Ni mai kalici tani e yasamu na kequ irogorogo. Isa yadi dodomo sa rauti na noqu mai Avoro. Sega tale e dua era kaya meu asiviti iko. Iko rui vinaka, rui dredre mo vakatavutani. Ni kemu lagilagi, sa ra bolea me ra domo dali. Vikoci ira tu na talei ni kemu rui totoka. Na tamisa na lesu ni vaqara na vakacegu. Se na draki vinaka me kua na cava au qai sotava. Se u bobula voli vei iko le yadi dodomo. Au vaka na waqa e voca ni ko vorovoro laka. Tavali na vuna noqu dau ukucavutaki iko. Ko sa me vakavuna noqu nuiqawaqawa ka ririko. Ni mai kalici tani e yasamu na kequ irogorogo. Isa yadi dodomo sa rauti na noqu mai Avoro. Isa yadi dodomo sa rauti na noqu mai Avoro. Isa yadi dodomo sa rauti na noqu mai Avoro. Io, sa dina sara, isa yadi dodomo sa rauti au vinaka na kakavorovoro ni utoqu na yaloqu, noqu vakasama. Ena yakavi vinaka nikua, sa vo toka vei keda e 5 na miniti me 5 saka tale ga na kaloko. Dua na gauna lekaleka qo da sa na veitalanoa yani kei na noda qasenivuli ni vuli vosa, vaka tale ga kei na noda itovo na iTaukei. Vivia, gauna vinaka sara tu ga na noda veitalanoa tu, sa qai vakacavari na noa na Bose Levu Vakaturaga. Da na rogoca kina eso na kena history, ka vaka tale ga kina na kena marautaki tiko qo. Oya na nodra bula na gone turaga talei sa bale. Kila ni vakayacori sara tu ga qo na kena marautaki tiko mai na koronivuli Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School. Vakanuinui vinaka taucoko tu ga yani vei kemuni taucoko sara na gone vuli oti e Ratu Sukuna ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, vaka tale ga kina vei iratou na RSVO qo i Merike, mai vua na kena iliuliu, Joe Toka, vaka tale ga kina vei Bani Kawale, Diciba Bolabiu, kei kemuni taucoko sara. Au kila ni dua na wiliwili levu ni Ratu Sukuna vuli oti era tiko qo Merike, noda AGM, Na vakacuru sara na siga Vakarauwai qo, Saint Raphael, da gole sara yani kina vakalewe levu. Vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua, vo e 4 na miniti, sa 3 qo, vo e 4 na miniti, 3 na miniti me 5 na kaloko. Pecila Nanovo, nomuni dauniveiqaravi, vinaka saka vakalevu na bula, vinaka na nomuni taleva tiko mai na nodatou drau ni veva ni live ni Radio Bula Duavata. Yalo vinaka, dua saka na like, qai wasea, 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 wasea. Me kila o vuravura kei Viti Island na nodatou sala ni kakaburaki qo ena veigauna taucoko sara. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check? Keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. Yavalata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Io. Na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda Tui Meri na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu vaya. Me da na samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA ena Radio Bula Duavata. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Veisiga. solia vua me nona. Ia na utoqu e se nomu voli ga. So na tadra vakasama galili au na ciwa. Me na yaco na gauna se dua na vanua. Mo na nanuma voli kina na yacaqu isa noqu dia. Oqori ga e so na tadra e veisiga. Au solia vua me nona. Ia na utoqu e se nomu voli ga. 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 Turaga kei na marama, daru kei na goneyalewa, na italela se ruvakula oya kei Gilman Gucake Lasaisuva. Me na guilecava beka vakacava na noda ena yakavi vinaka nikua. Sivi na 5 ena 12 na miniti ni sa na rai sara tu ga mai qori. Keirau sa baci rai saka tu yani vei kemuni na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Sa tekivu tiko qo oya na noda porokaramu vakamacawa, Noda Viti, eda kidavaka na noda qasenivuli, qasenivuli Paula Qereti ena yakavi vinaka nikua. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka kemunu. Sa bula vinaka, malo bula. Matai ga ni me cau via kaya, totoka sara o mudou matalakalaka mai Bau. Malo sara vakalevu. Ia, o nua sarava tiko ni yavi. Au sarava tiko, au tawa lako sara kina, au sarava tiko ga ena ivolamata. Ia, au kila ni daru na qai tara mada yani vakalailai dua na veiwekani, au a sa talanoataka kina vakalailai. Au kila ni vei kemuni na veiwekani, o ni qai sema tiko mai ena isevu ni gauna, na porokaramu vakamacawa oqo dau vakayacori tiko na veisiga lotu levu taucoko sara, dau mai noda vulagi tiko kina na noda qasenivuli vuli vosa kei na itovo vakaviti. Ka da dau veitalanoataka tu kina vei levu sara na veika e vakayacori tiko ena noda vanua lomani o Viti, e. Na gauna oqo, vakacagau tiko na soqo keirau veitalanoa tiko kina ena macawa sa oti, oya nodra vakananumi tiko na turaga na italai sa bale, Ratu Sir Joseph Vanaeliali Sukuna, e. Da kila kece na kedra italanoa, na nodra vuli mai na Wairuku, kevaka e donu, Wairuku Indian School, oti ya, ra vuli tu beka ga i vale, ena nodra rai na nodra itubutubu me ra rawa ni kila vinaka kina na vosa vakapalagi. Oti ya ra gole sara i Wanganui, i Niusiladi, oti ya sa ra qai gole sara i na Oxford University, au vakabauta, e sevu tale ga ni turaga, me vakaisulu vakataga keda sa mai daramaka tiko ena gauna oqo, ra gole mai, era mai tekivu yani nodra cakacaka ena cakacaka vakamatanitu, era cabeta sara tu ena veitutu cecere sara. Gauna ni valu, era sasaga yani Peritania, me ra lai curu kina, ratou vaqo, ratou mai bolata ga ni sega, keitou ta vinakata e dua roka loaloa, me mai lewena au neitou mataivalu. Au kila ko gole beka kei Varanise, sa na qai rawa kina, sa qai gole ina French Foreign Legion, sa qai lai rawata mai kina na veimetali lelevu eda sa kila tu me baleta na turaga oqo. Eda qai rogoca na kedra italanoa, qai mai watidra, Lady Liku, rau mai vakaitikotiko na Boran House e Rairai Waqa. Sa rau vodo yani ena dua na nodrau igolegole me vaka kina wasawasa vaka-Idia, na vodo na Acadia. Na vanua era qai lai bale mate kina na turaga oqo. Voleka sara me vakayacori na veika ra dau kila tu era kai Moniwaqa, na dua ga sa mate na gauna ya, sa biu sara ga na yagodra e wai, me ra lai vakacegu tawamudu tu kina. Ia, mani vakasama totolo na marama o Lady Liku. Me vaka ga na nomuni talanoa, lai dara nodra metali, vakadarama vei ira nodra metali. Mani vakavuna me ra kila kina ni dua na turaga levu oqo, Na turaga, eda vakananuma tiko ena macawa vinaka oqo. Nomuni vakaraitaka mai ya, daru sa na tekivu sara na nodaru program. Nomuni vakaraitaka, rairai vinaka ni waitu lakalaka mai na Duruvesi. E dina sara, se lako tu ga oqo kena veitalanoa, sa ra veiwalitaki tiko era oqo rau, era Tua ni Ono, kei ra kena cauravou. Oqo mada ga ko ira mada ga ke ra lai vakatara tu, sa ra qai vakawelataki tu ena nodra vagunuvi tu na ice cream, e. Sa qai tukuna tiko, io. Na gunuvi taucoko tiko mai kemunu Tua ice cream taucoko mai Bau. Na lako mai vale, na lesu mai ki vale. Me dua mada me na mai saga mada me na baci mai toto yagona se curumi batabata. Nu sa na bukalaki sara ga vakaidina. Ia, ia, na veika e vakacuri mai na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Au a talanoataka ga vakalailai na veiwekani ya. O Bau vata kei Ono-i-Lau. Au vakaraitaka vakalailai vei ira na wekani era sema tiko mai qo. Au sega niu taucoko sara na noqu, au sa vaqo. Okay. Sa na qai gole saka mai kena dau ni vakamacala. Me na qai mai vakamacalataka mada vei keimami a veiwekani qo. Ena yakavi nikua. Na vuna mai daru sa na tekivu mada kina. A veiwekani, o Ono, ni ra dau kaya tiko, o Ono ga ko Bau. Au sa vaqo, kemudou. Ia, e levu ra sa ra kila tiko beka o ratou beka ga mai Ono, eratou mai Bau. E levu ra vakataroga tiko, baleta e levu ra vakataroga tiko vei kemudou. Cava sara me ratou lai meke kina ko Bau, ki Bau na matalakalaka ni Ono. Au sa vaqo, e qo dua na veiwekani balavu sara. Au na gadreva me na dua na dolava kina na wetatou veitalanoa na yakavi nikua mo na sereka sara mada vakamatailalai na veiwekani qo, qasenivuli. Na vakalevu, io. Sega, taro vinaka qori. Ia na ka meda kila ni se bera niu tekivu vakamacala, au sereka na kena itukutuku, meda kila. Qo e gauna tiko ni daku ni lotu, na kena itekivu, e. So na kena itukutuku na rogo sakasaka beka se rogo mawi vei keda, na kena itekitekivu. Ia, baleta na gauna ni daku ni lotu, e dau duatani na itovo sa bera ni da lotu, e so na ka dau vakayacori, e sega ni dodonu beka vei keda nikua. Ia na kena tekivu, au kila o sa na rogoca oti beka, tau, ni dua turaga ko Niumataiwalu. Io. Qori a vanua me tekivutaki kina na ivakamacala ni veiwekani Ono kei Bau. O Niumataiwalu na turaga na Tui Nayau. Au vakabauta ni sevu me ni turaga ni Tui Nayau me kilai tiko na yacana, e. Io, ena gauna ya se bera kina ni sau mai Lakeba, se sa tekivu me sa sausau tale ga mai Lakeba kei Lauicake o na Tui Nayau. Sa qai tiko kina na koro makawa mai Kedekede, na koro turaga mai Lakeba. Baleta se gauna tiko ni valu, e via, e se bera tiko na gauna ni puaka loa, na gauna ra lako kina na mataivalu ni Bau, me ra lai veivaluvaluti i Lakeba, se bera qori. Io, e kainaki tiko ni turaga oqo, Niumataiwalu, na Tui Nayau. E tiko mai Nayau, se bera ni toki Lakeba. Io, e dau levu nona veilakoyaki ena veiyasai Viti, dua mada na italanoa e lako i Vuna, ia na vanua kece e lako kina, baleta ni turaga rogovaki, ni turaga rairai vinaka, musu donu. E sa dau nona itovo me dau lasa vata kei ira na marama ni vanua e dau lako kina. Sa dina. Io. Ia na vanua tekivu kina na veiwekani, na nona veilakoyaki o Niumataiwalu qori, qai yaco sara i Bau, dua na ilakolako ratou lako kina i Bau. Ia o koya sega ni sobu i vanua. Sa kila tiko beka na kena irogorogo kevaka ena sobu i vanua mai Bau sa na sega ni taleitaki. Sa mani tiko ga i waqa. Ia sega ni bera o ira na marama ni Bau era sa kila tiko ni turaga oqo e tiko i waqa. Sa qai so vei ira era dau qalo yani nona waqa. Io, dua sara ga vei ira o Radji ni Valelevu. Sa dina. Ia, kainaki tiko. Au sa guileca vaka o cei sara mada na vunivalu mai Bau na gauna ya, e vakabauta ni o Nailatikau. O Ratu Nailatikau, e? E vakabauta tiko ni o koya. E rawa ni qai vakadeitaka malua. Io, qai marama qo e qalo yani na waqa, rau sa lasa vata kei na Niumataiwalu. E qai sega tiko ni kilai na gauna ya, e sa qai kilai sara ga i muri, e lesu tale o Niumataiwalu na nona vanua. Qai marama qo, Sa mani bukete, sucu na luvena, sa qai vaka me sa kilai tiko mai ni sega ni luve ni Vunivalu. Ni sa vakatarogi, sa qai tolo na kena ivosavosa, sa qai tukuna tiko na ka dina me rawa ni rawarawa nona vakasucu, ya na kena vakasama vakavanua. Sa ni nona sa tolo, sa qai cavuti Niumataiwalu ni tama ni gone. Tekivu mai kea sa qai lako na kena, na ka era dau cakava tiko na gauna e liu na Vunivalu, na levu ni nona rarawa, sa tekivu me sa vakatadumata i Lau. Me sa vakatadumata, dua na kena tabua, e tukuni tiko ni tabua levu, se so na kena itukutuku ni tabua basoga. Au sega ni kila na cava na tabua basoga, ya na kena ivosavosataki. E dua na tabua duatani me sa saumi kina na ka levu e cakava o Niumataiwalu ena nona tiko mai Bau. Ia, sa qai, era kaya na kena ivosavosataki beka nikua, veipasitaki na tabua oqo. Tekivu beka mai Cicia, lako i Nayau, lako i Lakeba, sega, au lako i Moce beka, au sega ni kila ge, ia sega ni dua e ciqoma na tabua oqo me sa motu o Niumataiwalu. Ia, e otioti ni vanua e yaco kina i Ono. Sa yaco i Ono, sa qai sega ni via ciqoma na Tui Ono. Ia, na gauna ya, e dina ni tiko na Tui Ono mai Ono Levu, ni dua tani na cauravou qaqa e tiko i Vuci. Matokana. Na talanoataka qo, e talanoataka vei au na Tui Vuci, Tui Matokana, o Melisuka. Ia. Dua na gauna makawa, ia. Matai ni noqu, na gauna ga au lako kina i Ono. Sa qai ciqoma na tabua oqo o Saunikalou. Saunikalou na cauravou ni Vuci, Matokana. Io. Ka na gauna e vakasausau tiko kina mai Ono. E sega ni Tui Ono, ia sa, ni me vaka ni cauravou qaqa, doudou, e sa taura tiko na kamunaga qo. Ni qai lako ya, ia sega ni kila tiko o Niumataiwalu, sa nanuma tiko o Niumataiwalu ni sega ni dua vanua e ciqomi kina na tabua. Nona lako yani i Ono, me vaka nodra itovo na Tui Nayau. Nona vatu, mua ni vatu mai Ono, na Duruvesi, sa qai nona gauna caka tiko kina na gauna yaqona vakaturaga mai loma ni koro mai Vuci. Qai tiko na kena itukutuku matailalai, au sa na vakatatakoso mada vakalailai. Sa ni talanoataka, e vakalevu tu vei keitou na gauna. Io, io. Sa qai, o Saunikalou e dua tiko na gone tagane lailai na luvena, e? Sa qai taura e dua na uvu ni China, na uvu ni vudi, na gauna ya sa bera kina China, na uvu ni vudi, ka na uvu ni vudi vaka mai Olo, e? Ia na drau ni vudi e duri vakadodonu. Na uvu ni vudi. Taura tiko na uvu ni vudi, qai daramaka yani loma na dua na mataqali wau se i yacana mai Lau a malugu, balavu. Rawa beka ni bowai se rawa ni gadi. Rua mataqali wau se malugu, rau balavu, rau daramaka e loma ni uvu ni vudi na tawa kilai. A qai soli vei luvena, ka kaya luvena, iko na kauta yani vei au na gauna vala tiko kina yaqona vakaturaga. Ia, nanuma tiko au gauna tale ga qori se bera yani kina na tanoa. Tanoa qai muri mai, muri mai Toga. E yaqona vakaturaga, dau vala sara ga ina, dau vaka na yacana tiko nikua na burau. Na burau, e keli ga na qara, qai coni ena drau ni via, se drau ni vudi, se drau ni vava, qai lose kina na yaqona. E yaca vakalevu ga me yaca droka, e yaca droka na yaqona, soro na yaqona, sa qai, na vanua qori me na vala kina na yaqona vakaturaga. Io, sa qai kaci tiko o Saunikalou vei luvena me kauta mai na uvu ni vudi. Kauta mai na luvena, era sa kaya tiko a tamata, "E, lako tani o iko, gone lailai, na lalai pau, cava mai volata tiko i vanai." Io. O koya e lako ga, baleta ni sa kaya tiko a tamana me sa kauta yani. Qai ratou qai nanuma tiko ni uvu ni vudi ni cava. Era tabu kila ni sa olo tiko i loma, malugu. Sa qai, sa iwau, e, me kemuni se kila na malugu, na iwau. Qai gauna ga sara ga me sa unu kina na gauna, nanuma tiko na gauna ni tovo ni yaqona vakaturaga ni me vaka na gauna ya, e sega ni vakayagataki na bilo. E so beka ni yaqona, e gauna ni yaqona, e vakaraitaki kina na bilo, ia na so era vakayagataki kina e kaviloni, na drau ni kau me kaviloni, me bilo ni yaqona. Ia, na kena itovo mai Ono, ena gauna ya, ni koya e qaravi tiko na mena yaqona, ena cuva i bati ni qara me todrou. Gauna sara ga sa qai cuva kina e bati ni qara ko Niumataiwalu me sa todrou mai na mena yaqona, na yaqona vakaturaga. Sa qai tu cake ko Saunikalou qai biuta na imalugu se na iwau i delana. Qai dua na ka levu, me sa qaravi tiko vakaturaga qai tau tale delana na malugu. Io. Gauna sa ga sa yaco kina qori sa yaco tiko e motukara. E motukara, kena ibalebale e sega ni moku me mate, e sega ni mate sara kina. E motukara. Io, sa qai tu cake, sa qai kada, sa cici ena vanua e kila na rawa ni bula kina. Cici baravi, e cici vata kei koya na nona lemaki. Na nona turaga dau tawaqa, e vu mai Samoa, e dewa i Toga, qai dewa tale i na veivanua i Lau, dua na kena iwase tiko mai Lakeba. Io, lemaki qori, lemaki se lea, dua vei rau, na matai dau tawaqa. Era vosa vakaToga na gauna ya. Sa qai cici baravi, qai yaco e dua na vanua, qai sa malumalumu mai, sa qai yafe. Sa qai cici e loma ni vanua, e dua na loga niu. Na vanua qori sa lai malumalumu sara kina, sa qai lai davo. Nona davo qori sa ra qai yaco vei koya yani na cemuri koya tiko mai. Sa qai dua vei ratou e sa vakarau matuku na turaga, qai kaya na turaga na lemaki se na leha. Kaya, yalovinaka me keirau mate vata ga. Dua na ka levu, e. Ka me mate na vuku ni nona turaga. Sa qai yaco me vaka kina, rau sa moku ruarua ena ruku ni niu. Ia, na niu qori, yaca ni vanua o Cuga. Qai bulu tale ga kina, e sega ni ratou kania me vaka na kena itovo ena gauna ya, e ratou buluta vata na turaga kei na nona lemaki se na leha ena ruku ni niu qori. E kainaki tiko na niu qori me yacova na gauna qo, sega ni macala na gauna qo, se me yacova na gauna e talanoa kina vei au o Tui Matukana. Ena niu qori e dau me vaka ni sikava na dra vakaturaga, e dau vulavula tiko ga na drauna, e sega ni drokadroka. Na kena italanoa. Io, me vaka ni sa ciqomi na tabua mai Bau, mai Ono, sega tale dua na vanua, ya na vanua e tekivu kina na nodrau veiwekani dredre o Bau kei Ono. Au kila e levu era sega ni kila na kena itukutuku makawa qori. Io, me yacova nikua, e se levu era sa sega ni nanuma, baleta ni e sega soti ni talanoa rogo vinaka. Io, ni sa oti ga me yacova nikua sa qai lewa, kena lewa mai Bau, ni sa yaco yani i Bau na ka e Ono, meca ga ra via valata, ra valata. Sega sara ni dua na ka e vakatabui vei ira. Io, keimami na kai Moce, keimami kila, veitalia e vakatarai vei ira na kai Ono me ra valata, meca ga ra via valata, era na valata ga. E sega ni, sa nodra itovo ga me ra sa lalai pau me yacova nodra mate. Vinaka sara vakalevu qasenivuli, vakabauta ni da sa vakararamataki vakavinaka, sauma tale ga e levu na vakatarotaro, e levu na vakatataro. Ena gauna oqo, na matalekaleka ya na isema cava, kena ibalebale na isema ya mai na gauna balavu sara. E sega ni qai mai dua na ka e tekivu koso i loma. Ya na nodrau sa lai vei, vaka tu na kena cavucavuti vavalagi, drau sa lai friend ga ena vuku ni veika rau a valata mai. Ni ra la, rau ni sa vakaraitaka qori, era lalai pau toka ra turaga kei na mai Ono, e. Era dau saka vakatani toka na so na gauna, e. Kena ibalebale ni, na yacova nikua. Na yacova nikua ni kena veipasitaki tu ya. Au kila ni a se lala toso sara tu ga mai na turaga o Saunikalou mai Vuci. E meca pau sara tu beka na nona gauna mai. Ni tukuni ga ni ko rawa ni valata meca, io, mai au rawa. Sa vakatoka vaya kevaka eda na kauta mai vakavoleka sara na gauna. Ni o ni vakaraitaka tiko qori ni veipasitaki wavoki mai na kamunaga. E sega sara ni dua e veiciqoma. Yaco yani Ono sa qai lai tukuna na qaqa mai Matokana oya. Mai mo valata, au rawa ni valata. Mai vei au, mai vei au, io. Dua tale na ikuri, au kuria mada vakalailai, baleta au kila, lelevu tale ga na sega ni kila. Mai. O Saunikalou qori, ni sa oti ga qori sa qai dua na nona lako i Lakeba se Moce, kainaki tiko, e rua, dua na kena italanoa ni vasu i Lakeba, e dua tale na kena italanoa ni vasu i Moce. Io, qai dua na nona lako i Moce, sa ra qai kaya vei Saunikalou, e dua na turaga e vakalolomataki keimami na kai Moce. Qori yacana o Fuluna. Kainaki ni kanikani ira, dau voleka ni veisiga sa dau kaya me dua mai na tamata me kena. Sa qai bolea na turaga oqo o Fuluna, bolea o Saunikalou, rau qai veibolebolea tiko tale ga na kena italanoa balavu. Io, mate kina o Fuluna. Ya na vuna keta veiwekani kina o Moce kei Ono. Sega ni veitauvutaki. Veilomani ena vuku ni veivuke i Saunikalou ena nona vakamatei na turaga ka vakacaca tiko mai Moce. O Fuluna. Kena ibalebale, sa lako tale mai ya ko na veiwekani ko Ono vata kei Moce. Kena ibalebale sa bau dua na turaga qaqa sara, tera sara ga na turaga ni Vuci mai. Bolei iratou sara ga mai na tuvukani veiliutaki mai na Tui Cake. Bolea tale ga kena qori mai Delaimakotu. Ia dua veiwekani vata tale ga, e tiko tale ga mai Oneata. Ono tale ga, Oneata. Ono, Oneata, au sa rogoca tale ga tiko na kena veiwekani, kena ivakamacala, au vosota, au takila. Ia, au vakabauta sa na via rauti kedatou na vakamacala ya, savasava vinaka vei keda na yakavi vinaka nikua. Na veiwekani ya, au vakawilika toka ya mai na daku ni kuila, se via 1700s, e? Na gauna e yaco tiko kina na veitalanoa qo. 17, 17? Ia, 1700 vakacaca. 1700 vakacaca, e yaco tiko kina. Kilai tiko na gauna e yaco mai kina na tanoa, via 1760. Kena ibalebale se bera na yabaki qori. Kena ibalebale, via tiko na 1720 se 30. Vinaka sara vakalevu. Ia, na dua tale na ni vakacuri na Bose Levu Vakaturaga, e. Koya vakacuri mai Bau. Ni rawa ni tekivuna mada vei keimami na Bose Levu Vakaturaga, e kunekunetaki mai vakacava, ra dau bose tu ga ira na noda turaga e Viti ena daku ni kuila, me yacova mai ya, sa ratou qai mai taurivaka ga na vakasama ya me ra mai dabe vata tale ni ra sa lako mai o ira na vavalagi ena noda vanua se cava na nomuni raica? E dau, vaka me veitalanoataki vakalevu, e so era kaya tiko ni bose vakaturaga, era tauyavutaka na kai valagi, e dina qori. E liu baleta na gauna ni veivalavuluti, na turaga e sega soti ni dau veilakoyaki, na mata ni vanua dau veilakoyaki vakalevu, se na mata tiko na veimataki, e. Era dau veilakoyaki, e sega ni vakalevu, e. Baleta e tiko na vanua era kila ni ra rawa ni ra leqa kina, se vuku kina, au vakasamataka tiko na nona lako mai na turaga o Dumont d'Urville, na turaga ni France, 1827, eratou vodo ga, vodo e nona waqa, eratou lewe vica na turaga ena veiyasai Viti, sa qai via vakasoburi ira e dua na vanua. Era kaya, "Wo, wo, i Taveuni qo." Era kaya, "Sega, keimami sega ni via sobu i Taveuni, keimami na moku." Na turaga na veivanua, oti a sa qai kaya, "Dou sobu mada i Muala." "Sega, sega, sega, kua ni sa sobu i Muala, keimami sa via lako tale i Bau." E vaqo na kena veivosaki, e dau sega soti ni levu na veilakoyaki, e. Era dau sega ni veitalanoa vakalevu na turaga, vakalevu ga na matanivanua kei na mataki, o ira na mata ena veivanua. Na vakasama ni me dua na bose me kovuti ira kece na turaga e Viti, e tekivu vua na turaga na kaunisela. Na kaunisela, na mata ni matanitu o Peritania, ena daku ni kuila. Lelevu ra tiko ni nanuma tiko ni tekivu nona veiwekani kei Peritania ena gauna ni siga ni vakarewa kuila, e sega. E matai sara ga ni kaunisela, e dua e bau rogo tiko na yacana o Pritchard. Tiko voli e Viti na yabaki 1860 vakacaca. Pritchard. Na kaunisela Pritchard, ia. Ena turaga ni Welesi, matataki Peritania e Viti, baleta na gauna ya sa levu kina na kai Peritania era vakaitikotiko e Viti. Sa qai lesi o koya me vaka na nodrau iliuliu na kai Peritania e Viti. Ia, na tiko na kaunisela. Io, nona qai lesi Levuka, e, baleta ni koro turaga na gauna ya. Io, sa qai nona vakasama me vaka ni levu na ka e dau vakatubu leqa vakalevu na gauna ya, me yacova nikua, na qele, e. Sa ra levu na kai Peritania kei na dui kaikai, e tiko tale ga na kaunisela ni Merika, levu na turaga ni valagi qori mai Peritania kei Merika era voli qele, se ra nanuma ni ra voli qele na veivosaki vata kei ira na turaga ni vanua. E so vei ira era vakaivolataka, so e sega, so e saini, vei ira na turaga ya, ena gauna ya, na noda turaga, era se bera ni kila na wilivola, lelevu, era taba ulu ni peni, na yacana tiko, taba ulu ni peni, era tabaka ga, so ga vei ira, ia, saini mada e ke, sega ni kila na saini, okay, tabaka na ulu ni peni, sa qai dua na korosi volai, dua na korosi qai volai tu, na kai valagi e volai tu e yasana, se dua na kai Viti sa kila na volavola, ena gauna ya sega ni lelevu, e volai tiko na yacana na turaga. Io, e dau tubu vakalevu kina na veiba, baleta ra dau kaya tiko na kai valagi, au sa volia na qele qo, au sa na vakayagataka, au sa na tei vauvau kina, ia levu na turaga ra kaya, sega, au sega ni soli na tiki ni qele qo, au soli vei iko na tiki ni qele qo. Sega ni o koya qo. Io, tubu kina levu na veiba. Ia, kena ibalebale na lisi kece ni qele, e tukuna tiko, ke dua na kai Peritania e lisitaka na qele e Viti, kau mai vei au na valenivolavola ni kaunisela, o na qai vakadeitaka na kena lisitaki se na kena volitaki na qele. Ia na vanua e tekivu kina, sa lakolako sa qai nanuma tiko na kaunisela o Pritchard, qai oti ga o koya, qai tarava koya. Me ra sa soqoni na turaga kece e Viti, era sa lotu na gauna ya. Me ra sa soqoni, me dua na nodra bose, me vakamacalataki vei ira na ilakolako e nanuma tiko na kaunisela ni volitaki vata kei na lisitaki qele. Na kena imatai, 1864 beka se lima. Me via gauna vaka ga qori. Sa qai caka tiko na bose, sa kilai tiko na turaga era tiko kina, me vaka na vanua e tiko kina Levuka, e levu sara ga na turaga ni Lomaiviti, Tailevu, so beka mai Lau, so beka mai Cakaudrove, ia na vo ni vanua e sega kina. Me vaka na se bera ni lotu, e. Na vaka, na vakabibi mai na yasayasa i ra, e, yasayasa vaka-Ra, e sega ni dua e tiko kina. Vavo ga na korotubu. Koya e tiko kina na turaga mai na korotubu. Io, na yacadra kece e kilai tu, sa tiko vakaivola. Ia na imatai ni bose, rawa ni da kaya ni bose vakaturaga, e soqona na kaunisela ni Peritania. Oti ya qai lako tale e dua, mataqali vata, soqoni ga, e o ira ga na turaga ni Tailevu, Lomaiviti, kei Rewa beka, Verata, io, sa qai, io, gauna ga sa qai vakarewataki kina na kuila vakaperitania, 1874, sa qai nanuma tiko na imatai ni kovana, oti ga dua na yabaki qai yaco mai na imatai ni kovana dina o Arthur Kotoni, Arthur Gordon, koya e vakayacani vua na koro Yaca mai Sabeto. Sa nona yaco mai sa qai nanuma tiko ni vinaka me dua na matabose ni turaga kece e Viti. Me ra vakasala vei au, baleta o koya na turaga qo, vei au e turaga veiliutaki vinaka o Arthur Kotoni, matai ni kovana. E kaya o via kila na lomadra na lewe ni vanua, na itaukei ni vanua, kena ibalebale me dua na matabose me ra tiko kece kina na turaga mai na veiyasana. Gauna ya sa qai wase kina vakayasana na noda vanua. E liu sega ni vakawase vakayasana. Se tikina, e wase ga vakavanua kei na matanitu. E sega tale ga ni tolu na matanitu me vaka eda vakabauta tiko nikua, ni tolu na matanitu e Viti, o Burebasaga, o Kubuna, o Tovata, oti kina, sega. Na gauna ya, na gauna ni vakarewa kuila, e vei 40 beka na matanitu e Viti. Sa qai tovolea mai soqoni ira kece mai na veimatanitu, o ira sa lotu, levu so na vanua sa bera tiko ni lotu. Era sa lotu, era sa sautu, era sa sega ni veivaluvaluti, sa qai soqoni ira, qai matai ni bose levu vakaturaga, kena imatai, au vakabauta ni yaco ga i Levuka. Ena 1876 mai Nasova, na vale ni kovana. Oti ya sa qai veitokiyaki, dau caka ga na veiyabaki tolu beka, yabaki rua se yabaki tolu, yabaki va e so, e dua na nomu tiko a caka mai Cakaudrove, se 1880 beka vakacaca. Sa kilai tiko vakaivola na yabaki kece e yaco kina na Vosa Vakaturaga. Ni sa lako lako sa sautu kece na vanua, sa ra vica na mata mai na veiyasana se na veiyasana sa tiko na kena turaga e lesi me mata ni bose vakaturaga. Tiko tale ga na kena ivola, na macala ni bose, na ka ra vakatura na lewe ni bose, na ka ra laviligataka, e tabaki tiko ena ivola vakavula ni matanitu, na yacana na Namata. Ko gona me da raica ga na Namata, Namata se maroroi tiko i noda vanua, tiko na archives ni matanitu. Rawa ni dau wilika na nodra lewa na turaga ena vei bose vakaturaga na gauna ya, vata kei na isau e tukuna mai na kovana. Ena mosoni kece ni bose vakaturaga e dau vakasavui vua na kovana, o kovana na qai tukuna vakalekaleka ga na nona lewa. E so na gauna dau tukuna, e vinaka, au na vakamuria na vakasama qori, se so na gauna e na ka, e dredre me vakayacori qori, na qai tukuna na vuna. E na ilakolako ena gauna ya, e yaga sara vua na kovana. Me yacova na gauna vakoloni kece, na bose vakaturaga, baleta e tukuna na lomada na lewe ni vanua ena gusudra beka na noda turaga bale. Vinaka vakalevu sara. Kena tauyavu, ia. Kena tauyavu, ia, e? Ia, na nomuni vakaraitaka tiko ya, au lesu mada ga vakalailai, ni o kemuni, o ni turaga dau vakilai vinaka sara na veika me baleti keda, e? Ena gauna sa da kila vinaka na kena italanoa, gauna sa vaka mai kina na valenivolavola ni mata ni Amerika, ko mai Nukulau. Ko mai vakavuna na kena sa qai nanumi me sa soli o Viti i Peritania. Ia, qai muri sara, ia. Na gauna e vaka mai kina na vale qori, ia, sa 1840 vakacaca. Ia, na ka ga e cakava na matanitu o Amerika, sa dau lavaka tiko ga na kena, na isau ni kena vaka mai nona vale, o Williams na yacana. Ia, na veiyabaki e dau tukuna tiko o Williams, e sa dau soqona na kena tubu. Oi. Na tubu ga ko sa lai levu, sa sega ni sauma rawa tiko na matanitu o Viti. E dina, ia. Sa mani nanumi ga na gaunisala ga me datou na bula kina me tou sa gole i Peritania. A sega ni, o Peritania ga a vanua se a so tale na matanitu e a bau nanumi me, e so a dau vaqo. A cava tou a sega ni soli kina me tou lai vakarurugi tu i Amerika? Se vaka i Potukali kei Spain beka. Potukali sa, ia. Io, e sega, taro vinaka sara ga qori, baleta lewe levu ra sega ni kila ni vica na matanitu eratou a vinakata me ratou me nodra koloni o Viti, dua o France. Oi. A se bera na veitalanoa ki Igiladi ya? E lako vata tiko, lako vata tiko. Io. Na dua tale ga na mata mai France, e kauta sara ga na bose lewa mai France, ni dua na vanua e vinaka me koloni. Nanuma tiko na koloni va France o New Caledonia, veimama i Vanuatu, na gauna va koloni, vata kei na veivanua volekati Tahiti mai Polinisia i cake, Tahiti, na yatu Makesa, na yatu i Naceva, vata kei Tuamotu, eratou kece qo, eratou mai tini me ratou vanua va France. Ia qai kau cake na palimede mai Parisi, me sa koloni va France o Viti, qai kena sega ni vakadonui, baleta ni gauna ya, e yaco tiko kina na ivalu mai Urope, e vakaitavi kina o France. E tukuna o France, sa oti mada na ivalu, qai laurai tale. Qai mani sega ni laurai tale. E sega mani laurai. Dua. Dua tale? Ia. Dua tale o Hawaii. Oi, ia, se matanitu kina o Hawaii, ia, se cava? E matanitu kina o Hawaii, o Hawaii, ena gauna sa matanitu levu kina, e matanitu vakailavo, e matanitu tiko na kena tui, na Tui Hawaii, kena imatai o Kamehameha, kilai levu. Sa qai tara vei koya o Kamehameha na ikarua, na ikatolu, vata kei na nona kawa, era sa Tui Hawaii tiko. Ni sa lakolako era sa, au kaya ni matanitu kaukauwa, matanitu vakailavo. Ena loma ni 18, 50, 60 o Hawaii, na matanitu o Hawaii, e viavia, e drau na kena waqa, era veisokoyaki ena Pasifika. Levu na, qai era voleka ena dua na gauna, na matanitu o Walesi, o Uvea, yacana vei keda o Walesi, ko rau veitaravi kei Futuna. Qori e vanua vaka Hawaii dua na gauna. A kena tui sara ga dua na kai Hawaii. Na yacana o Manini. Manini. O Manini tale ga, a vinakata me sa qali Hawaii o Viti. Baleta o Manini tale ga e cakacaka i Viti. E volivoli. E veivoli. Ena gauna sara ga sa tekivu levu tiko mai kina na tubu ni matanitu Amerika. Io. Sa io, Amerika sega ni lewai Hawaii ena gauna ya. Io, Amerika sega ni lewai Hawaii na gauna ya, e. Ia, na loma tiko ga ni veitalanoa ya, sa lako tiko mai kina o Varanise, se ratou toka na ivalu, sega tale ni ratou se lesu mai. Ia sa qai cava macala ni veitalanoa vata kei Hawaii? O Hawaii e tala sara ga na kena mata. Na mata mai Hawaii, se ra bula tiko nikua na kena kawa i noda vanua. O iratou na Saint John. E tiko qo, e? Tiko qo, na Saint John so tiko mai Kadavu. Mai na macala, na vanua mai, vaka vei au mai Nakasaleka beka, Babaceva. Tou veivolekati kei iratou na Kin. So, na Saint John, dua na kena iwase tiko mai Kadavu, dua na kena iwase tiko mai Ra. Volekati Rakiraki, dua na kena iwase na Saint John. Ia o ratou kawataki kece vua na mata mai Hawaii. Koya talai mai me veivosakitaki, me vakarorogo i Hawaii o Viti. Ia mani sega ni rawa. Baleta ni sa kaukauwa mai o Peritania, e? Sa mani sega ni ciqomi mai Hawaii. Merika, io, tiko tale ga na vakasama me na vakarorogo i Merika. E vakabibi me boko kina na tina oqo. Ia na ka o rogoca o ira mai ni veiliutaki, matanitu kaukauwa na gauna ya o Bau. Ni qai vakatarogi tiko o Cakobau, vaka mo vakarorogo, mo sa soro ga i vei Merika, me sa boko na dinau. Qai, au sega ni kila ka sara ga e tukuna, ia na kena mata i lelevu tukuna koya, au sega ni taleitaki ira na kai Amerika. Oi. Era rui, kaukauwa na nodra itovo. Na caka vei au na kai Peritania. Baleta nanuma tiko, e levu na kai Peritania na kaulotu. Oi. Ia, era vakataki na italatala Misi Kalivati, talatala Misi Waterhouse. Ia, o iratou qai vosavosa tiko i daliga i Cakobau. Me kua ni vakarorogo, me kua ni vakarorogo i Merika, se dua tale vanua, o Peritania duadua ga, baleta ratou kai Peritania. Sa qai raica tiko na nodra itovo na italatala e taleitaka. Qai vinaka cake mo vakarorogo Peritania, baleta o Peritania e vanua dina vakaturaga. Ia, na nodra o Cakobau. Vinaka saka vakalevu na vakamacala tiko, eda matalau ena vuku ni vakamacala eda rogoca tiko ena yakavi nikua. Sa dua na ka tale ga na kena toso totolo na gauna. Sa vovoleka tale o na kaloko. Ia. Io, io. Au rawa ni kuria tale e dua. Mai, kuria, ko ni kuria sara tu ga mai na italanoa. Keimami vakarorogo kece sara tu ga qo. Iko na kila na kena dina qo, o Viti tale ga voleka ni vakarorogo i Toga. Oi. Ena gauna tu ga ni Maʻafu ya se? Gauna i Maʻafu, gauna i Maʻafu. O Maʻafu e talai koya mai na Tui, o koya e rau veitamani kei na Tui Toga, o George Tupou. A qai, ia e vasu i Viti, vasu i Lakeba beka, ia. Qai talai koya mai, baleta dua, e sega ni vinakata na Tui Toga me tiko i Toga o Maʻafu, me sa rui kaukauwa. A rui tamata turaga kaukauwa, turaga vuku. De na rawata tale ga me sa Tui Toga. Sa qai talai koya i Viti, me sa nona matai nona talai tukuna vua, mo ni lako i Viti, lai lewai ira na kai Toga era tiko mai Viti. Mai Lakeba, na gauna ya, levu na kai Toga, lailai na kai Lakeba. Levu tale ga na vanua mai Viti vaka. Bini tu na kai Toga mai Kadavu, me vaka au kila. E bini tu na kai Kadavu, mai kai Toga, mai Lomaloma, mai Vanuabalavu, me yacova nikua se tiko na nodra koro mai Sawana, e. Ia, talai gona mai o Ma'afu, o koya qai ulubaletaka na lotu, me sa valataka na lotu Wesele, me valuti ira na veivanua mai Lau. Sa na nona kaukauwa e Naivalu qai soli vua, vata kei kena ulubaletaki na lotu, qai soli vua me sa tu i Lau. Io. Sa qai tauyavutaki na matanitu o Tovata. Nanuma tiko, ni da kaya tiko na matanitu o Tovata, e duidui kei Kubuna kei Burebasaga kei na matanitu tale eso. O Kubuna kei Burebasaga, e rau matanitu vakaitaukei. Tovata e sega. Tovata na matanitu vakavalagi, e tauyavutaka o Ma'afu. 1864 beka, au vakabauta 64. E tauyavutaka na 14 ni February mai Lomaloma. Ni cavuti tiko na matanitu Tovata, e o Ma'afu ya. E o Ma'afu. Tauyavutaka o Ma'afu. Ia sega ni tauyavutaka me matanitu me vakataki Kubuna se Burebasaga se dua tale na matanitu. E tauyavutaka me matanitu vakavalagi. Ena vakasama cava? Me vakamuria tiko na matanitu mai Toga. Matanitu mai Toga sa vakavalagitaki. Kena ibalebale e tiko na kena vale ni bose lawa, e tiko na veidigidigi, e tiko na mata, e tiko na vakacavacava, e tiko na kena ilavo, tiko na ilavo ni matanitu na Tovata, e tiko na kena Prime Minister kai palagi. Matai ni Prime Minister beka ni Tovata o Swanston beka vei au. Nanuma tiko. Tiko na kena lewe ni bose lawa, vata kei na bose yaco. Na gacagaca kece ni matanitu vavalagi e tiko na matanitu na Tovata. Ia sega tale ga ni dede, dau kurabui ni se bula tiko mai yacova nikua na veikacivi na Tovata, baleta na matanitu Tovata e vivia, tolu beka ga se va na yabaki na kena bula, oti sa kasura. Sa mai kasura ga baleta na veivaluvaluti sa lako tu se. E sega ni kasura baleta na veivaluvaluti, e kasura baleta na tamata era sega ni via saumi vakacavacava. Oi, era sega ni via saumi vakacavacava na gauna ya, sa mani mai kasura kina. Ia sa mani taurivaki tiko ga mai na vosa ya na Tovata me yacova tiko mai qo. Ia, me yacova nikua, ia, da veikacivi tiko na Tovata. Baleta ni rawarawa, da nanuma tiko, ia na matanitu ya. E 1864, me yacova beka na 1866 se 7. Sega sara ni dede. Ia noda nanuma tiko na gauna ni matanitu ya, baleta ni sa sau tu na vanua, sa levu na veilakoyaki, e? Sa tekivu mai kea na veikacivi na Tovata i Vanua Levu kei Lau. Ia, ni tukuna qori me tekivu mai Lomaloma, oti ya sa qai toki na vakasama ni veiliutaki ni Tovata, ko sa lai tiko mai na itikotiko vakaturaga mai Lalagavesi na gauna qo. E sega, e. Qori, na kena tiko na, tukuni tiko ni liuliu ni Tovata na Tui Cakau, e baleta ga ni sega ni rawa ni dua na turaga ni Toga o Ma'afu me sa iliuliu ni matanitu na Tovata. Ia, sa qai, ia na gauna ya o Vanua Balavu e vanua vakaCakaudrove. Koya dau tukuni tiko ni liuliu ni matanitu na Tovata na Tui Cakau, sega ni Tui Nayau, sega ni Tui Macuata, sega ni Tui Wailevu, sega ni Tui Bua. Baleta ni na vu ni nona tiko sara ga i Sawani vata kei Lomaloma, Ma'afu, baleta ni a vakadonuya na Tui Cakau. Soli vua na Tui Cakau na nodra itikotiko na Toga mai Vanua Balavu. Baleta Vanua Balavu e vakarorogo vua na Tui Cakau. Sa dina. Kena ibalebale, e dei vinaka tu ga na vakasama ya na veiliutaki na Tui Cakau ena gauna ya. Ni e gole mai Toga, e mai tiko ga na ruku ni vakatulewa ni gone turaga na Tui Cakau. Kena ibalebale, e sega ni qai mai tokitaki se cava, na o ratou kece ga mai Vanua Balavu era wili ga ena gauna ya. Ia, dina sara, kena ibalebale, ena gauna cava sa qai mai wili tale kina o Vanua Balavu i Lau? I Lau, na gauna sa wasewase kina vakayasana, na gauna vakoloni. Sa qai baleta ga ni voleka i Lakeba, au sega ni kila se ra bau nanuma tiko na vosa vaka-Vanua Balavu, e volekata na vosa vaka-Lakeba, e yawa toka vakalailai mai na vosa vaka-Cakaudrove. Ia, na lewa ni matanitu vakoloni me sa wili i Lau. Sa dina. Levu sara na ka keimami sa baci vulica tu na yakavi vinaka nikua. Au mada ga au sa qai bau kila, au nanuma, oi, o Peritania ga sa, tou sa lako ga ni Peritania, baleta ni gauna ya sa levu tu mada ga na nodra cawiri tu mada ga na Peritania, ra sa tara kece ga na veimatanitu kece i vuravura. Sa donu ga kina ya. Au qai lai vaqo, sa baleta beka na gone turaga na Vunivalu na gauna ya. Sa levu ga nona itokani tale ga era sa lai vakasolokakana tiko ga e daligadra. O kua, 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 kua ni tou lako i Varanise, kua. A sa lai vakaraitaki beka yani vei ira, ra tukuna kua. Kua tale ga ni lako i Amerika, sa rai vakarau kaukaua. Toga, tou mai tekivu na matanitu Tovata. Ni vakaraitaka ya. Ni a sa voleka tale ga ni, ena gauna cava a lai vakaraitaki yani vei turaga na Tui Viti na gauna, turaga na Vunivalu, me qali Toga se? E sega, io, e sega ni yaco sara vaka kina, ia nanuma tiko na ivalu mai Kaba. 1854 beka, na ivalu mai Kaba, ke a sega na Tui Toga kei na nona mataivalu, ke a druka o Seru Cakobau na Vunivalu. Vei Ratu Mara Kapaiwai kei ira na nona ito. Na veito, vata ga ni sa lotu o Cakobau, sa qai to vata na Tui Toga. O Tui Toga e kauta mai i Kaba dua na tama ni mataivalu vakaitamera, ko qai qaqa kina. Ke a sega na mataivalu ni Toga, ke a sega ke a druka o Seru Cakobau na ivalu mai Kaba. Kevaka qai lai donu kina na vakasama ni vakaraitaka, sa qaqa ga ya, me sa lako ga na vakasama. Me tou sa wili ga i Toga, me tou rawa ni sauma na dinau levu mai Amerika. Io, Toga tale ga sega ni rawa ni sauma na dinau. O ratou tale ga na Toga. Era veivosaki, sa qai, era curu mada na veivosaki qo o Pritchard, na kaunisela ni Peritania. O koya qai tukuna vua na Tui Toga, e vinaka vakalevu na nomuni mai veivuke, ia e sega ni dodonu me dua na me lewai Viti o Toga, baleta rau duidui matanitu, duidui vosa, duidui itovo. Sa qai na kerekere ga nei kaunisela, sa qai suka tale kina i Toga, na mataivalu ni Toga. Tara, ena vakavinavinaka, era marau ni ra mai veivuke, era marau tale ga ni sa lotu e so na vanua i Viti, ena nodra veivakauqeti mai Toga. Ia, sega ni macala se a lomana dina me lewai Viti o Tui Toga na gauna ya. Au vakabauta ni a sega. Au mada au sa qai bau mai rogoca na yakavi vinaka nikua na vakasama ya. Au dau nanuma tu ga o yau sa vakasama ga sa sega ga ni na sauma na bili vei Amerika. Kedatou sa gone sala ga me tou na bula kina, tou sa gole ga i Peritania, au sa qai bau mai rogoca qo. O ya lako mai na veitalanoa mai Varanise. Baleta ni a tiko na ivalu levu, vakarubeci na italanoa ya mani sega. So e tukuna o Amerika, o Varanise, au sa qai bau rogoca qo ni o Toga. Ya na e tolu na vanua, e levu i keda keimami, keimami na vaqo, oi. Baleta e levu dau vaka tale ga na nodra, so da dau vaka tu vaqo. Cava da wili kina i Peritania? Cava da sega ni rawa ni wili kina ki na matanitu levu o Amerika? Kevaka me a qai vaka tu ya, sa voleka ni gone Viti taucoko ga sa keimami tu qo e Amerika. E vei vaka tu ya na kena veitalanoa. Ia, nomuni tukuna qori. E dua na ka au dau vakataroga voli e yaloqu, na cava sega ni a dua kina na vakasama me vaka qo vei iratou na veiwekani ko ra vaka e Amerika vaka-Samoa, e? Na passage vei ira, era lako ga mai Amerika vaka-Samoa. Era sa wili tu vaka kai Amerika, era lako ga mai. Na cava sega kina vei keda na vakasama ya, me datou tu ga tou rawa ni tou sa wili sara ga i Peritania, me datou lako yani lai dua tu nodatou koloni levu. Me dua na koro ni gone Viti i Peritania. Se a dua na kena veitalanoa, oi, dou soli kemudou ga mai, dou kua ni lako mai o kemudou. Ia, na gauna ni vakarau e Kuila, sega na veivosaki vaqori, baleta ni sega ni da veilakoyaki me vaka na gauna oqo, e. Ia, sa lakolako, sa qai matai ni lakolako i Viti i Peritania, e dua na timi ni kirikiti. Vaka vei au na imatai ni lakolako, 1889 vakacaca. Oti ya sa qai lako ena mataivalu ni Viti, na matai ni valu levu. Era lai keba mai Lodoni, oti ya na qai lai veivuke na cakacaka ena wavu mai France. Ia, na ka e lako kina, sega ni ka e lako kina o Ratu Sukuna, so tale na tu, au donuya mada ga, dua na gauna makawa, au lako kina i Cuba, au donuya na turaga na Roko Tui Cuba na gauna ya, o koya e dua vei ira. Na lako ena lakolako oqo. Oti ya sa qai lako na, e so era lako na ikarua ni valu levu. Ia na ikarua ni valu levu, e levu ga na mataivalu ni Viti sa qai tauyavu kina, e. Ia e lako ga i Solomone ena ivalu. Me sega ni dua e lako. E tiko e so era lako ga na nodra lako yadudua, ka dua na turaga ni Viwa ka e curu ena mataivalu ni waqavuka mai Peritania. Qai lai tikina. Sa da kila tiko qori. Io, na gauna ya levu tu na koloni ni Peritania, qai sega ni vinakata o Peritania me sa dola na katuba vei ira kece na koloni, e. Sa, e so e koloni voleka sara, vakabibi ira mai Jamaica kei na veivanua mai na yatu Karapea. Sa qai, nomuni vakaraitaka qori. Na katuba vei ira sa na dola kece, sa na luvu na matanitu, sa na luvu na vanua o Peritania. Sa na oso dina sara. Au sa qai vakasamataka, oi, sa rauta. Baleta ni a levu sara tu ga na vanua ra qali tu i ke, e. Kevaka na sa na tekivu dolava rawa vei dua, kevaka me a vanua levu o Peritania me vakataki Amerika, e. O Amerika, o ira kece ga ra qali mai Amerika, ra soli tu vei ira dodonu, ra lako ga mai Amerika, na gauna era via lako mai kina, e. Baleta, oi, au sa qai via taura rawa oqo, baleta ni, io. Sa qai dua matanitu lailai, matanitu lailai. Matanitu lailai rawati vuravura, matanitu ya, e. Baleta beka ga ni kena tekivu tu beka ga mai, levu era tukuna ni lako ga mai na matanitu ya, tekivu ga mai na kena lako tu ga mai na matanitu vakaRoma, na kena mai oti ga dua na kena ikumukumu ya. Ko era se lako tu ga mai ya me yaco mai na British Empire. Na gauna ya ratou na matavuvale vakatui. Ratou sa matavuvale rogo levu sara. Io, o keda mada ga au vakabauta ni dodonu me da vakavinavinaka ni da vakarurugi Peritania. Ia kevaka beka me a sega, cava beka e yaco? Ke nomuni vakadidike voli ga. Au vakabauta sa otioti beka na vica na miniti na daru veitalanoa. Au sa na kuria ga vakalailai, au na kaya, de a yaco na ka e yaco mai Hawaii. Mai Hawaii, au tukuna tiko na 18 vakacaca, e matanitu kaukauwa, sa lotu, era vuli vinaka kece na lewe i Hawaii. Na gauna ya, na 18, 50, 60, 70, e matanitu vuli vinaka duadua e vuravura o Hawaii. Tamata kece e kila na wilivola. Mai Peritania sega, Amerika sega, Hawaii ya. Io, tamata kece e kila na wilivola. Era wilivola, e vica tiko na newspaper, tabaki na veisiga se veimacawa. Vaka Hawaii kece, sega ni dua na ka e vakavalagi, vaka Hawaii. Io, na ka sa yaco, sa ra qai yaco mai na daunibisinisi ni Merika. Ni volaki i Merika, e? Ni sa lakolako era qai cata na tui Hawaii. Lakolako era qai sugu vanua. O na kai Merika dau caka bisinisi. Era sa cemuri koya mai nona vale levu mai Honolulu. Sa na tui, qo na gauna qori sa kai, sa tui na marama. Liliuokalani beka na yacana. Era sa kai kaya na, era sa vorata na veiliutaki vakatui mai Hawaii. Era sa kovea, era sa kaya tekivu nikua o Hawaii sa na matanitu vakavalagi. Ia, mai tiko na nodra iyaragi, sega so vei ira na kai Hawaii na kena itaukei. Ia na ka e yaco. Ke a sega ni da vakarorogo i Peritania, dua noqu vakasama ke yaco tale ga na ka oqori. Me levu mai na daunibisinisi mai Australia kei New Zealand, me ra mai teitei se cava, ni voleka na matanitu oqori, lakolako na qai cata na baleta na o matai ni kovana, Arthur Kotoni, e taqomaka vinaka na qele iTaukei. Era dau kudru vakalevu na kai valagi e Viti na gauna ya, era dau kaya, dua na kovana ca qori, sega ni solia vei keimami na tamata vuku, na tamata vulavula, me keimami voli qele vei ira na iTaukei. Na sa vakatabui kina na voli qele. Era qai cata na kai valagi. Ia ke a vakadonui na voli qele, na volitaki qele, na veivoli qele e Viti, ke a sega ni bera, ke a sinai o Viti vei ira na kai valagi, dauteitei, daunibisinisi. Lakolako, era na kaya, sa sega ni yaga na matanitu oqo, o Cakobau, me sa kau laivi ga o Cakobau. Kei na ka e yaco mai New Caledonia, mataqali vata. Sa sega na veiliutaki vakaitaukei mai New Caledonia, sa kai France ga na dau ni bisinisi. Kai France ga na dau ni bisinisi, e. Kena ibalebale, au nuku rogoca toka nomuni vakamacala, e tuvatuva tu vakalou na kena sa soli ga o Viti, Peritania, nomuni tukuna toka mai qori o yaca ko Toni, mai, e sega ni sa maroroya vinaka ga mai na gauna ya. Ke sega, ko keitou tu beka iTaukei, tou sa tu beka i wai na gauna oqo, e ke lako beka na vakasama ni vakaraitaka tiko me rawarawa na volitaki qele. Dina ni vesuka toka o Arthur Gordon ena gauna oya, e. Ke bale, au vakabauta ni sa na saumi tiko e levu sara vakatataro ena gauna oqo. Da vakavinavinaka ena vuku ni vakasama se 92 tiko ga na pasede se qele tiko ga vakaitaukei ena gauna oqo. Se vakayacori tiko ga na Bose Levu Vakaturaga sa qai mai dolavi tale oqo. E se sega ni dua na ka e se kau tani vei keda na iTaukei ena gauna oqo. Au vakabauta na vakararamataki keda na veika da lako curuma tu mai. Sa balavu sara na toso tu mai na matanitu o Viti, me yacova mai na gauna keirau mai veitalanoa tiko kina kei na noda qasenivuli ena yakavi vinaka nikua. Dua e otioti ni nomu itukutuku me se bera ni cava kina o daru. Vamuria ga na ka au na tukuna qori, turaga tau, vinaka ni sa dabe tale na Bose Vakaturaga vei au. Sa vo ga me dua na ivunau levu ni Bose Levu Vakaturaga me tukuna vei ira na lewe ni vanua. Na qele e sa noda, 90 vakacaca na pasede me vaka au kaya tiko. Na qele vinaka sa noda, sa vo ga me sa kua na moce boko, me da sa yadra, da yavavala, da vakayagataka na qele, eda na qai sautu kina. Kena levu. E kena levu, e. Ni o ni tukuna qori ni levu vei keimami se moce tiko, se vei keda iTaukei. A cava e vakavuna tiko a moce, na dua sara mada ga meca nomu vakadidike mada ga. E cava e levu e sa keimami, a cava mada a meca levu keimami sa valata tiko ka sa vakavuna tiko kina a moce, ka sega ni cakacakataki tiko kina na 92 pasede ni qele na gauna iai. Ia, e dua na vuna baleta ni sa, baleta na nodra beci na noda turaga na dua na gauna, na noqu rai tale ga o yau, baleta na kena beci na noda vosa ena matanitu kei na koronivuli, kevaka me vakayagataki vakalevu na noda vosa ena matanitu kei na veikoronivuli, eda na vuku kina, eda na kila na yaga ni noda vakayagataki qele. Na gauna qo, levu vei ira na gone nikua era sega ni makutu na lai vuli. Baleta me ra lai vuli, era rogoca dua na kai Viti e vosa, vakayagataka dua na vosa tani. Me ra mamakutu na lai vuli, ia o caka na vuli ena vosa vakaviti. Era na qai mamakutu kina. Sega ni kainaki me ra kua ni vuli vosa vavalagi. E yaga, ia me da vulica mada na noda vosa. Oti ya da qai vulica na vosa tani. O kemuni, se bera ga ni o ni gole, a bau dua na gauna o ni a bau lavetaka mada ga me veivosakitaki na palimedi, me vaka ra valata tu mai Varanise kei Japani. Keitou ni tou sa tiko i Viti, dina ga ni ra tu era dui kaikai tale eso. Tou sa vuli mada ga vaka o ni tukuna. Tou vuli fika vakaviti, a meca taucoko me tou valata vakaviti. Ia cava e dredre tiko kina? Au sa volavola kina vakalevu sara ga. Matai ni noqu ivola mai na ulutaga qori, na gauna se qai yaco mai kina i Viti, 1970 vakacaca. Me yacova nikua, au tukuna ga na ka qori. E se sega ni rawa ga, e? E sega ni levu na veisau, sa veisau vakalalai. Sa tekivutaka na matanitu, na tabacakacaka ni vuli, sa tekivutaka na vulici ni vosa vaka-Idia vei ira na kai Idia, vei ira na luveda, vata kei na vosa vakaviti vei ira na kai Idia. Dua na toso qori, e sega ni ra cakava vakavinaka. Era sega ni kila na cakacaka ni vuli vosa. Ia, vei au e dua mada ga e volavola na newspaper nikua, au kurabui, e dua na turaga qasenivuli vakacegu, kevaka au donu noqu vakasama, qo e turaga ni Naimasimasi mai Tailevu, ia, qasenivuli vakacegu. Ka sara ga qori tukuna o koya. E sega ni yaga me da tekivu vuli vosa vavalagi ena kalasi dua se na kinda. Vakaoti e gauna, ena vakacacana na nodra vuli na gone. Tekivu mai na kalasi dua, vulica kece na ka kece ena vosa vakaviti, noda vosa. Me yacova beka na kalasi va se ka o koya. Me vaka e caka mai Japani, e sega ni caka wale ga mai Japani, caka ena veimatanitu torocake e vuravura, era vuli na gone ena nodra vosa. Na gauna ga sa yaco kina na fomu, na kalasi ono beka, era qai tekivu vulica na vosa tale eso. Kena ibalebale o ni veivakaraitaki qori, kevaka au na tekivu na vosa vakaviti, ena dua ga, au na lai kila ga na vosa vakapalagi. Se vaivei? Io, sega, au na vulica. Au na vulica. Io. Na noqu, au, kevaka au lewa na vuli o Viti, au na kaya, matai kalasi dua me yacova beka na kalasi va, lima, ono, vuli kece ga na vosa vakaviti, vosa vakaIdia, vosa vaRotuma. Na vosa, nodra vosa na gone. Ke yaco mai na kalasi ono, tekivu nomu vuli vosa vavalagi. Vinaka sara vakalevu. Ena qai daumaka sara kina na nomu kila na vosa vavalagi. Baleta o sa yavutaki vakavinaka na nomu vosa. Vinaka sara vakalevu, turaga qasenivuli, sa keimami mamau vakavinaka na veitalanoa. Vakabauta ni ra vakarorogo tale tiko ga mai qo, so ra na qai tukuna yani vua na vei iratou na iyaraqele, na turaga naita na minisita ni vuli, Honourable Aseri Radrodro, me sa biu yani na vakasama qo ni qasenivuli ni rau veitalanoa qo na Radio Bula Duavata. Sa momona sara ga na vakasama qo. Mai na kidi, se na sova ni gonevuli, na sova ni vuli, me yaco na kalasi ono, me vosa mada ga ena nona dui vosa. O iratou na wekada na Idia, vosa vaka-Idia, vosa vaka-Viti, o keda tou iTaukei, Rotuma, cava so. Na gauna sa tou vuli torocake kina, tou qai vosa vakapalagi. A vakaraitaka o qasenivuli. E sa na qai dei vinaka kina na yavu ni noda veitalanoa tiko ena veiyakavi taucoko sara. Vakadua tale, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni qasenivuli na nomuni solia toka na nomuni gauna da mai veitalanoa kina. Macawa mai qo da na qai mai tomana tale, niu vosota sa via balavu vakalevu e noda veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Ia e levu era vakaraitaka era marautaka na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa cava i kea na neirau veitalanoa ena porokaramu Na Noda Viti. Qasenivuli Paul Geraghty, eda na qai mai sota tale ena Siga Lotulevu ni macawa ka tu mai. Musi. Bula vinaka Inoke Lala Balavu kei Onisimo Kala. Cava drau talei lakalaka kina ni yavi. Radio Bula Buavana me Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Bula vinaka Lavinia Ratu Konadi. Vinaka na sema tiko mai Nasole e Nasinu. Josaia Bola Tarzan mai Yacata, bula vinaka. Cura Senu Karasi mai Valili Street mai Nakasi. Da vakarorogo sere makawa tu mada, e? Qo na sakisaki ni tobu karakarawa mai na yatu Yasawa balabalavu. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Domodratou na Southern Swingers oya, mai vei Peni Baliwai, mai Matasawa Levu, na ka sa leka mai Kadavu, ena ka veiqaravi edaidai. Ya na italanoa vakaciriloloma tale ga, levu tu na italanoa, talanoa nei Waimoana, Tabuya Howard, kei Mister Howard oya mai Narata, Nadroga, kei na koro, mai vei iratou na Tunidau ni Jiliva, mai Jiliva. E Vunimatolu, nodra itikotiko na gone turaga na Tunidau ni Jiliva oya. Kadavu, Nadroga, kedrau italanoa oya. Rogoca ga vakalailai, rau split tini na yabaki, rau rogoca na sere ya, sa qai kaukauwa cake ga na nodrau veidomoni. Gauna oqo rau sa talatala, rau veiqaravi tiko mai Australia na gauna sara ga oqo. Na gauna sa vo toka vei keda e 28 na miniti me 7 na kaloko ena Radio Bula Duavata, e San Francisco. Totoka vakaoti tu na draki e yasana oqo, nuitaki ni vaka tale ga kina mai yasana oqori. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Na cava sara mada me volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Io. Na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena, caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda Tui Merika na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu vaya. Me da samu kina kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Fran-, mai qai wasea yani. Tini tiko, piko. Veitalanoa tiko vua na luve i Momobai. Vinaka naita, vinaka. Rai cake tiko, ko vako i valagi. Vinaka, vinaka, vinaka naita. Ni bula vinaka naita Alice Galo. Vinaka na sema mai Jese Volavola. Totoka na domodratou na vagadrogadroga ni saqani oya, e vakaevei beka na noqu mama? Sa bilitaki sara ga vei kemuni baleta ni o a sega ni tokara, o a bita tu ga e vale. Sa vo vei keda 7 na miniti me 7 na kaloko. Dua na ka na noqu marautaka na noda veitomani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ka taucoko e tekivu, dua na gauna me sa na mai cava kina. Vaka ni sa da dau yaco mai na gauna ni veitataunaki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakavinavinakataki kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, noda veitokani mai na 3 na kaloko me yacova sara ga mai na tiki ni aua vinaka oqo. Ni mataka sa na qai mai vuke o Unaisi Vunidakua ena nodatou porokaramu vakamacawa dau cava tiko ena siga Vakaraubuka ni mataka. Unaisi Vunidakua qai namaka tiko mai nodra veiqaravi. Rawa tale ga ni o ni qai sarava na porokaramu ena yakavi nikua, oya na YouTube channel. Rawa ni oti beka na nomuni veiqaravi vakacakacaka, o ni sa na qai type-intaka tale tu Radio Bula Duavata na YouTube. Sa qai sarava lesu na nodatou show oqo. Vaka tale ga kina, rawa ni o rai lesu ga na nodatou Facebook page, rawa ni o raica kina na soqo mai Bau ena siga e nanoa. Vaka tale kina vei porokaramu tale eso, dau dua tu ga na kerekere ni Radio Bula Duavata, yalo vinaka. Qai dau veiwaseitaka tu yani na nodatou veitokani ena veiyakavi taucoko sara. Dua ga na like, qai wasea tu yani na nodatou veitokani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa na mai coki tale ga i kena icoco ni veiqaravi ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. O Peceli Nanovo, nomuni dauniveiqaravi. Me yacova na gauna daru na qai mai veirogoci domo tale kina, oya na siga Tusiti ni macawa mai qo. Sa maroroi saka tiko na bula kei na veiqaravi ena vuku ni cakacaka kei na vuvale. Ni vakacegu vinaka. Ni sa tei moce saka toka mada. Ni moce, ni moce, ni moce. Ni kalougata. Na lewe ni vuvale ni Radio Bula Vata. Sega mada na ire ni vakamoce wale ga ko ni uti, au tu o sa lako. veisiga ena yabaki 1985. Dromu yani na matanisiga, dromu vata kei na kamica ni gauna, talei au Davudiva. Gauna na wai ni mataqu e veisiga. Au loloma tu i Vacalea, na tikina o Nakasaleka mai Kadavu. Dou moce kece o Vueka. Taseva tale na inaki meu bau gade yani meu laki raica mada na noqu vale. Isa sa na qai kequ ivakananumi wale. Drau moce mada Josua, naba dua kei naba rua, au bali ni niu tu taudua. Tauvotai ena vakacegu, niu qai nanumi koya lesu noqu Kalou, au loloma dina vakalevu. Drau vakacegu na watiqu kei na luvequ. Isa sobo a na tadu yani, na watiqu dau lomani, na iVola Tabu, veiqusi ni wai ni tagi. Keirau sa loloma yani vei tamani na veiyacani, mo votai ka mo vakalou na totaki. Mo cewatiqu qai muri madua yani. Mo ce tinaqu qai muri madua.